Isa, ni bula, ni bula vinaka, meu sa bula re. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai na porokaramu vinaka oqo ena yakavi ni Siga Tabu. Mai Viti sa oti oqo na 9 ena 7 na miniti, na ika28 ni siga ni vula o Noveba. Eda sa yacova sara tiko ga mai oqo na iotioti ni porokaramu ena vuku ni yasana vakaturaga o Bua. Da vakavinavinaka sara kina vakalevu ena loma ni vula oqo, ena veivanua eda gade voli kina, ena nodra sureti tiko mai na veituraga, marama, cauravou, na goneyalewa ni yasana vakaturaga o Bua, ena nodra gole tiko mai mera mai talanoa ena ivatavata oqo. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni kece sara na sa mai vakaitavi. Vakatulou saka tiko ena veidela ni yavu tabu kece sara ena noda vanua mai Viti, ena 14 na yasana ena noda vanua, vaka tale ga kina na yasana vakaturaga o Bua. Au kila ni vuqa era sema tiko mai ena vuku ni marautaki tiko ni sema ni veiwekani ena ivatavata oqo. Ia, ena yakavi vinaka nikua e sa ratou tiko oqo na wekada, e ratou sureti mai me keitou mai veitalanoa ga, ka me keitou rai lesu ena itekitekivu ni kena mai vakayacori na veitalanoa ena ivatavata oqo. E marautaki sara vakalevu ni tiko oqo na keda maliwa, Talatala Sunia Vakamoce. O koya matai sara ga ni noda vulagi a mai tekivuna na veitalanoa ena ivatavata oqo. Ia, e marautaki ni mai tekivuna ka sa mai tinia tale ga ena yakavi vinaka nikua. Au a vakamacalataka tiko vei rau na noda vulagi eda qai veitalanoa tiko ga oqo ena dua na aua sa oti. Vaka au sa mai luluvu tale tiko niu sa mai tinia na veitalanoa ena vuku ni yasana vakaturaga o Bua. Dua na gauna ya sa kaya tiko o Master Vunidilo ni au qai vosa tiko i vale, sa vaka au vosa tiko vakaBua. Au kaya sara vei Master Vunidilo, io, sa rogorogo re dina na vosa vakaBua. Kevaka e makuta o vuniwai Polo Qereti me vakatavulici au na vosa vakaBua, au sa na kerea sara ga me yabaki mai oqo meu sa vulica na vosa rogorogo re dina oqo. Vinaka vakalevu Polo Qereti, au kila au na qai digitaka beka meu vosa beka vakacava. Vosa beka vakalekutu, se vosa beka vakawainunu, se koya ga e makutu me tauri au, au sa na gole yani kina. Vinaka, vinaka vakalevu sara Talatala na nomuni a gole mai na ivatavata oqo. Vaka tale ga kina vei Alisi Vakalala, vinaka vakalevu sara Alisi ena nomu a gole mai mo mai veiwasei ena vuku ni nomu cakacaka na University ni Ceva kei na veivanua tale eso o ni a gole kina, ena vuli o ni laki cakava. E talei ena nomu ciqoma tale na veisureti mo gole mai nikua. Sega tale ga ni guileca kina o Master Vunidilo, turaga ni Nabukebuke, ia oqo sa turaga ni Nabukebuke i vanua, sa na sema tiko na nona italanoa nikua kei Nabukebuke i wai. Au kila na gaunisala ga oqo e vakadonui kina me mai vosa ena bogi vinaka nikua. Ke sega beka na isema ya, au na sega ni vakadonuya me gole mai na turaga oqo. Se vakacava Lavo? Rawa ni o vakabula sara mada Lavo ena nodatou veitalanoa nikua. Dua mada ga na kena vakabula. O Teo sa na qai gole yani vei Talatala Sunia, sa qai gole yani vei Alisi. Dua mada ga na vakabula lekaleka vei ira na veiwekani era sa sema tu qo mai nikua. Vinaka Lavo. Isa, meu sa bula re vei ira na wekada ena yasana vakaturaga o Cakaunitabua. Au vakabula vei keda kece eda sema tiko mai ena yakavi nikua. Au vakabauta na loma ni dua na vula oqo na veitalanoa rogorogo re, vakatubuqoroqoro, cecere, titobu na veika eda mai rogoca, eda kurabui. Au mada ga dua na ka noqu kidacalataka niu rogoca tiko na levu ni isolisoli vinaka e sa da raica tiko sa tiko na loma ni yasana, e? O yau, au sega ni dodonu meu mai tiko na vatavata na bogi nikua. Na gauna sa kerei au kina o vuniwai Tarisi meu gole mai, au sa tukuna vei koya, sega. Au na sega ni rawa ni gole mai baleta me ra sureti, o ira na wekada era sureti, eso era sega ni yaco rawa mai ena vuku ni nodra osooso, sa mani kerei au o koya. Okei, sa donu, au sa na rawa ni dabe meu veitokoni. Kei turaga talatala vata kei na wekada Alisi Vakalala. Au kila e dua tale beka ga na cauravou sa bera tiko mai, ena qai curu beka mai. Na veitalanoa oqo, io. Na isema ga kei Nabukebuke e rua, e tiko ena rua na tikina ena yasana vakaturaga o Cakaunitabua, na tikina o Nadi kei na tikina o Solevu. E tiko kina na yavusa oqo. Ia na kedrau isema, e vakaivola e volai tiko kina ni sema lesu tale i Verata. Na ka e nanumi rawa vei koya e katona na itukutuku ya. Io, keda rai wavoki e Viti, na vanua cava tale e tiko kina na yavusa Nabukebuke. e vakasagataka tiko ga na keitou isema mai Ovalau, Nabukebuke i Wai, vata kei na yasana vakaturaga o Namosi. Ia koya na isema ya e matata vinaka tu mai vei keitou ena nodra veilakoyaki na qase ena gauna makawa. Au vakabauta au doudou kina mo kaya au vakatulou, kere veivosoti. Kevaka au na mai vosa tiko ena delamuni na veituraga bale, vei ira marama bale ni yasana vakaturaga o Cakaunitabua. Meu sa bula re. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, vinaka vakalevu na nomu vakabula mai ka o wasea tale ga na nomu isema mai Nabukebuke ki na vanua vakaturaga o Bua. Vinaka vakalevu. Tou na gole sara yani qo vei talatala Sunia, kerea beka ga ni o ni vakabula vei ira era vakarogo tiko mai, talatala. Vinaka. Vinaka Doctor T, au vakavinavinaka ni rawa ni soli tale e dua na gauna ena vatavata vinaka oqo meda mai veitalanoa ka da veiwaseitaka eso na ka me baleta na yasana o Bua, rawa tale ga ni rawa ni dolavi tiko ena yasana o Bua na vula oqo o Noveba. Au na vinakata meu vakabula ga i dela ni yavu. Meu bula re a Oda, meu vakarorogo tiko mai. Vanua cava ga meu vakarorogo tiko mai ina ni tara na viniua. Na loma ni dua vula. Ka veivakauqeti, veibolei, veivakayavalati tiko. Kila ni dua veitalanoa re drau mai talanoa tiko ina e rua gone. Drau sa qai vakacavara oti ga e drau veitalanoa na vica miniti sa oti. Sa dua a noda qoroqoro ena noda vakavinavinaka ni sa rawa ni matua tiko. Dina ni ra se gone tiko, sa matua iga ena rai. Au vakavinavinaka, au vakabula tiko a qai na noqu valelevu i Nasaru, na nona itikotiko a gone turaga Tui Bua, ena veitiina e ciwa, ena veimatavuvale a veiliutaki ena dela ni yavu, au cavu baleta tiko ni tara na viniua. Vinaka vakalevu a veitokoni, vinaka vakalevu ni dra lako tiko mai a luvei Bua me dra mai veivakauqeti ka dra a veivakayadrati vei ira tiko ga na gauna bolebole eda donuma ina. Vakavinavinaka vei drau a turaga marama veiwatini ni rawa ni drau dau veisemati tiko ena vatavatai. Levu a lelevu eda mai rogoca ka rawa ni vakararama tai na noda iga ka vakarabailevutaki tai na vei ira ga noda iga ena vuku ni veitosoyai ni vuravura eda sa donuma ina. Au vakabauta e dua e vosavosa e dau tovoli tiko ni knowledge is power. Au vakabauta na vula o Noveba sa dua a levu, a levu ni a da mai vulica, da mai rogoca vei ira ga sa rawa ni vakarabailevutaki na tiko noda ila, ka dodonu me da vakavinavinakataki ina vatavata re. Au sa vakayadra vei ira, bula vei ira tiko ga vei drau a veiwatini, Doctor T vata i Master Vunidilo, ena vei e a qu itoani e sa tiko rawa ni tara na viniua. Vinaka vakalevu a rawa ni da mai veisemati tiko ni tara na viniua. Sa nuitaki tiko ni dua veitalanoa re ni tara na viniua. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara talatala. Tou na sureti Alisi, e dua mada ga na nomu vakabula vei ira na vakarogo tiko mai. Vinaka. Ni sa vinaka sara vakalevu Doctor Tarisi. Au vakabula re tiko ga waqe vei kemudou a mataveiwekani, mataveiwekani mai vanua, mai valelevu, kemudou, vei au a turaga Tui Bua, na lewe ni matavuvale. Uli tale ga kina o mudou na qase mai Nakoro. Mataveiwekani vei ira ga ra tiko ena tatou veitikina taucoko. Maka ni gunu lelavi kina ko ira mataveiwekani ra tu sara mai valagi. Ra dau vakarorogo tiko mai ena noda vatavata kai. E sa ka redi na kena sa mai vakarogotaki rawa tiko a veisemati ni mataveiwekani, e? A veiwekani sa mai divi, sa mai yaga vei ira ga, sa tiko a vakatutu ni na yaga sara na kena na mai bucini tiko a eso na mataveitalanoa beka se tuvatuvaka ni ka sa na yaco mai Na vica na yabaki mai Kai. Vakavinavinaka vei rau ga vei mudrau ga vei watini, Doctor Tarisi kei Masta, na mudrau solia tu mudrau gauna vei keitou me bau dua vei rau ga o ito itavi ena vatavata kai. Sa vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Lisi, ena nomu vakamacala lekaleka kei na vakabula vei ira na sema tiko mai. Dina taucoko, e? Mai sema na veiwekani, mai wasei tale ga eso na veitukutuku totoka sara vei ira na vulagi era mai tiko ena keda maliwa. Totoka vakaoti me vaka na ka e tukuna o turaga talatala, knowledge is power. Au rawa ni raica mada ga na vula oqo Noveba, au vakamacalataka tiko vei rau na cauravou sa qai veitalanoa tiko ga oqo, Ilikini vata kei Josese, na vula oqo Noveba e vaka e titobu sara na noqu raica na jokaravi kei Bua. Me vaka noqu dau raica tu o yau na mape kei Viti, e. Niu raica na mape kei Viti, sa levu ga na gauna au rai tiko ga i Kadavu, oti ga au na mosi sara. Ia, na vula oqo, na vula i Noveba, sa matata sara vei au na veivanua kece mai Bua. Totoka vakaoti, au rawa vakadikeva na mape, na vanua tiko kina o Lekutu, na vanua tiko kina o Wainunu, totoka vakaoti. Au bau kalougata niu sa bau vodo ena waqa meu takoso mai Natovi, Nabouwalu. Keimami sa qai vodo basi mai Nabouwalu me yaco i Labasa. Totoka, e, ni da saravanua mada ga ena noda vanua mai Viti. Eda qai raica kina na veivanua e tu. Vei keda tale ga na vakarorogo tiko mai ni se bera ni a tekivu na veitalanoa nikua. E a vakamacalataka tiko turaga talatala na veiwekani, na isema ni veiwekani. Ena vanua o Bua kei na veivanua tale eso. Sega wale ga i vei rau na yasana voleka o Macuata vata kei Cakaudrove. E tiko tale ga na sala ni veiwekani e drodrova yani na vo tale ni veiyasana e Viti, kamikamica dina, e. Qai gole mai o vuniwai Paul Qereti, qai mai vakamacalataka sara o koya na isema ni veiwekani vakavosa. Oti ya sa qai gole mai o vuniwai Patrick Nunn, sa qai mai vakamacalataka o koya na bibi ni koro makawa era tara tu ena drau na yabaki sa oti, ka kilai tani kina na veika vuku, vuku ni vanua era kilai tani kina vanua o Bua. Totoka, totoka vakaoti. Ia, au sa na tekivu sara qo vei talatala Sunia, kevaka e rawa ni tou na raica vata mada ga na ulutaga ya na veiwekani, na isema ni veiwekani. Rawa ni dua mada ga nomu ivakamacala i kea, talatala, ena bibi ni ulutaga qo ni vanua o Bua kei na veiwekani e tiko kei na Cakaudrove vata kei Macuata. Dua mada nomuni vosa ena ulutaga ya, talatala. Vinaka, vakavinavinaka na yakavi ni siga nikua ni rawa ni da vakadeitaki keda ena vuku ni sema vakaveiwekani. Au a dabe tiko na yakavi ni siga nikua, noqu vakarau tiko, au vakasamataka tiko e dua na misini, o Viti era vakayagataka vakalevu ira na dau sovea. Mai valagi e vakayagataki vakalevu na veitosoyaki ena vuku ni veiciciyaki e gaunisala, e. Na ka e vakatokai tiko na GPS, e. Na Global Positioning Satellite, e. Dua na ka e matalia kina na misini qo, koya na sega ni rawa ni cakacaka vakavo ke o sauma rawa na matai ni taro e dau taroga mai, nomu present location, e. Ni o vinakata me cakacaka na GPS, koya na taroga mai, "What's your present location?" Na ikarua ni taro, "What is your destination?" Kevaka ena rawa ni matata o rau na taro e rua ya, ena qai rawa ni vukei iko na GPS me kauti iko mai point A to point B, e. Na bula vakaveiwekani vei keda na iTaukei, eda raica tiko na kena veitosoyaki e levu na gauna, kevaka eda na sega ni matata vei keda o cei o keda, na vanua eda tiko kina, na vanua e tete yani kina na veiwekani, ena sega ni rawa ni matata, e. Vakavo ke o sa kila o iko na nomu present location, o iko kai Bua, a cava soti na kemu isema. Au vakasamataka tiko ni vakatalanoataki tiko na nona tawa vanua o Bua Tavatava, e. Na kena italanoa era kila tiko mai Cakaudrove, au lai rogoca na noqu lako ena dua na koro Viani, ni e dua na tobu, kevaka o dau gole cake i Savusavu, e na Salt Lake, e, na wai e kui cake mai Vatudamu, e. Da dau raica tiko na wavu ya, e sega ni kui sobu mai na wai, e dau kui cake tiko. Na wai ya e lako cake na ulunivanua, dua na tobu tiko mai cake na yacana o Sinu, e. E tukuni vaqo, e dua na luve i Bua Tavatava, e na history era kila o ira mai Cakaudrove, vakabibi o ratou mai Navadra, mai Ciani. E cocoka yani na gone oqo me yacova na gauna ni lai tao o koya na tobu oqo, qai raica kina o koya e dua na gone yalewa totoka, o Radinisinu. O rau qai veiwatini. Qai basika kina e va na gone, koya e vakalekalekataki tiko kina na turaga mai Ciani, Tui Navadra. Io, na vuvale koya lai bucini qo, sa qai dua na gauna, e kena italanoa vaka ga na italanoa kei Mosese na nona cire na waqakuta. E rau qai soqova kina e dua na cauravou. E ciri cake yani, rau qai lai susuga na cauravou oqo, koya na turaga yaloka ni Bua, qai lai vakavulica na cauravou oqo ena cocoka. Toka e matau yani o koya na cocoka, e dau cocoka ga ena iucu ni vanua o tukana, se o tamana, lai cocoka cake o koya na toka i tua ya i Vanua Levu, me lai takoso sara i Cakaudrove, lai tao i kea, sa qai lai susugi kina na gone oqo, oqo na matai ni Tui Cakau ka buli. Ni o raica na veiwekani nei Bua vata kei Cakaudrove, e vaka e dau kacivi tiko o ratou i Bua na qase. Baleta gona, na gauna e curu yani kina na gone oqo, na gauna se caka tiko kina i Vanua Levu, se bera me taviuni. Na veibuli, na gauna kece ga me vakarau lose kina na yaqona, na kena itukuni qo, e maca tiko na wai. Me yacova na gauna ni curu tu yani kina o koya na gone e cocoka cake yani qo. Koya na gone a lai susu, a ciri yani na waqakuta, e. Qai lai dabe o koya i matanikatuba, sa qai tukuna mai o koya na matanivanua, dou vukica sobu tale mada koya na sau ni yaqona, e. Mai Cakaudrove, e sega ni o keda kece i Viti e dau dodo i liu na sau ni yaqona. O Cakaudrove e viritaki tale i muri. Baleta o koya a buli, a qai vagunuvi na matai ni gauna, a lai dabe i matanikatuba e dakudratou na qaravi yaqona. E a dua na isema e tiko mai Bua vata kei Cakaudrove, e. Au tubu cake tiko mai na koro. E dua na yavu ni vale e tiko na neitou loma ni koro, na yacana o Macuata. Na yavu ni vale ya, au se sega tale ni raica e dua na vale vakaviti levu me vaya na kena levu. E vakayacani tiko na vale ya vei iratou mai Macuata ni ratou a mai tara na turaga ni Macuata na vale ya. E vale ni, na vale ni veiqaravi na neitou loma ni koro. Na neitou koro e koro turaga tiko na tikina o Lekutu, e. Keimami gone lalai mai, keimami sa raica tu na yavu ni vale oqo, e na kena cere, na kena duru, e rawa ni veitauri liga e tolu na tamata, e sivi tu vakavinaka na duru vesi. E a na ka keimami lako curuma mai na 1970s, e talanoataki tiko kina na isema ni veiwekani ni Macuata vata kei Bua, e mai vakasosokotaki toka na isema e Lekutu, e. Ia, na yasana veiwekani, na yasana e tolu oqo, au kila ni buki tiko na kena veiwekani, ni mai tukuni tiko ni ratou matanitu tovata, wili tiko mai kina na yasana vakaturaga o Lau. E sega ni qai ka wale ga oqo, e dua na ka e sa matata tu vei ira na qase, na neimami dau veiwekani, na neimami sema veiwekani na yasana e tolu, e. E dua na ka au raica tiko ni bibi tiko kina, kau dau raica tiko na kena maroroi tiko na bula vakaveiwekani. Da semata na bula vakalou, na bula vakalou, na bula ga vakaveiwekani. Dua na gauna au vulica tiko, vakelia tiko na nodra bula na Jiu. E dua tani kina o ira, o kedatou i Viti, tou kai Viti, oti a tou qai lotu vaKarisito, e. O ira na Jiu sega, na nodra lotu, na nodra culture, tradition e dua tiko ga. E sega ni duidui, e. Kena ibalebale na ni vakabibitaki tiko na iVola Tabu na bula vakaveiwekani. E sega ni dua na ka vou ka da mai bolei tiko kina o keda. Na yasana o Bua kei na noda kila na noda isema vakaveiwekani. Ena yakavi qo au nanuma, Doctor T, me tekivu mada ga i kea na noda kila na noda sema veiwekani ena yakavi ni siga edaidai. Totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara talatala na nomu wasea mai ya, e dua dina na usutu bibi sara ga ni veitalanoa. Uasivi qo ni tou sa na gole yani Vanua Levu ena vula oqo Balolo Levu, e Bua, Vula mai qo na vula i Nuqa Lailai, tou na gole yani Macuata. Vula i Nuqa Levu, tou na gole Cakaudrove. Sa na qai vakatinitini sara na yasana o Lau ena vula i Sevu ena yabaki ka tu mai. Totoka vakaoti na ituvatuva sa tu qo, na isema sara ga ni veiwekani o ni vakamacalataka tiko qo, talatala, e. E taucoko kina. Au taleitaka vakalevu na nomu tukuna mai na vosa na tovata, e. A dina sara ga na ka o ni tukuna, e, tovata, ni sa qai mai sema kina yasana o Lau, eda sa qai mai kila tiko qo. E vaka eda rawa ni kaya ni lesu tale beka na gauna i Ma'afu kei na nodratou cabe mai na Toga, e. Eda raica na tovata qo sa tiko makawa. Totoka na nomu vakadeitaka mai na ulutaga ya. Vinaka vakalevu. Alisi, rawa ni dua mada na nomu isema ni veitalanoa ena ulutaga oqo ni veiwekani ena veika sa tekivu na rawa mai qo, talatala. Right, vinaka Doctor Tarisi. Au vaka vei au na ka ga au vakananuma lesu tiko na nodratou dau vosa tiko vei keitou na qase. Keitou sega ni susu mai na koro, keitou susu ga vakatauni. Ia keitou sa dau vakavinavinakataka ga na nodratou dau vakaliuci keitou na gone me keitou dau gade ina koro. O na ga ni sereki e dau yaco mai me keitou bau lako tu mada ina koro, me keitou lai sotavi ira na mataveiwekani. Ni gauna ga ya na gauna ni sota, e. Ko na sega ni sucu ga na vakatawase. Toso tiko na sotasota oqo, toso tale tiko ga na kena vakaukauwataki tiko na veiwekani. Ia, au rogoca tiko na vakamacala nei talatala. Sa dua na ka na kena dina taucoko na veisemati tiko. Sega wale ga i Bua, ia i Macuata, Cakaudrove tale ga. Sa lai wili tale tiko ga mai kina na veiyasana kece beka meu kaya, veiyasana i Viti. Ka da sema kece sara tiko ga kina vakaveiwekani o keda taucoko na iTaukei ena noda vanua lomani qo o Viti. Io. E bibi tale ga, e vinaka tale ga me da taura matua tale ga na noda, me da kaya na vakabua beka na identity, e. Ka dau divi tu kina keda na gone ni Viti, na noda identity, ra dau vaka, ra dau taleitaka tale ga ira na vulagi, ra raica vei keda ni tiko vinaka toka na noda rawa ni vakatakilai keda na yasana da gole mai kina kei na vanua, e. Isa koya beka ga ya na ka au via wasea, Doctor Tarisi. Vinaka, vinaka vakalevu sara Alisi na nomu wasea mai na nomu italanoa, e. Ka bibi dina sara ga, e, vei keda na susu beka ena veitauni beka ena vuku ni nodra mai cakacaka na noda itubutubu. Talei dina, e, ni da raica ni tiko na isema lesu i vanua na gone ni sereki, na nodra gole tale ga mai vanua i na veivanua i tauni, o ira na wekada, e, da rawa ni kaya na sema e lako ruarua, e, na gauna ra lako mai kina i Viti Levu, ra mai veisiko, ra mai vula dua, vula rua tu, oti ya ra qai lesu. O keda tou tale ga ni sereki, tou gole tale ga. Talei dina, eda veivakauqeti kina vei keda na itubutubu, so na gauna eda dau rogoca ni so na itubutubu ka ra dau lomalomarua beka me ra kau na gone na koro se kua. Ia, da rawa ni raica ni na vakamacala wasea nikua Alisi, e ka bibi sara ga me, ena nomu raica qo, e, ni bibi me tiko na isema ni veiwekani. Totoka. Vinaka vakalevu sara Alisi. Ia, tou na gole sara yani qo i vei Masta Vunidilo, rawa ni tomana tale mai na ulutaga ya, Masta. Totoka dina na ivakamacala sa mai rogo tiko. Vinaka vakalevu turaga italatala. Ia, vata kei na ka e vakamacalataka tale ga mai o na wekada o Alisi Vakalala. Dua na ka au mai kurabui tiko ena yasana vakaturaga o Bua, na e vaka ga e dua tiko ga na vuvale. Na noqu mai raica tiko na nodra ni caka tiko na veitalanoa o Vuniwai Tarisi vata kei ira kece na wekada, au raica tiko 21 na wekada ena yasana vakaturaga era mai veitalanoa, turaga na marama. Eratou lewe ciwa na turaga, eratou lewe 12 na marama. Na kena isabolo wale ga, e, au raica tiko, e. Io, au kauta lesu tale na nona dolava na veitalanoa ni yasana vakaturaga o Cakaunitabua, nona mai vakamacala kina nona italatala, tukuna o koya na dua na ka e E kilai tani kina o Bua na ivakamacala oqo ni sa re, e? Ka kecekece ga e tukuni mai sa re. Io. Io, na kena, na nodra tukuna tiko na sa re, baleta tiko ni era via kilai tiko ga e dua tiko ga na iumatamata me da kaya. Era via volekati, era vakarawarawataka na vei kena veivosakitaki na ka. E sa qai lako mai kina na nodra, na nona vakamacala talatala ni na ka ya e vakavuna kina na didivara, na mataboko vata kei na galu, e. Au vakasamataka tiko vakabibi na veitalanoa, na nona mai vakamacalataka o talatala na, e dua na ka e vakasukara tiko beka na noda vakacokotaki keda na yasana meda toso i liu. Ia na ka veivakurabuitaki kina me oti na veitalanoa oqo, da raica na kena mocokona vinaka tu na nodra veiwekani. Sa toso sara ga i liu na nodra mai veitalanoa tiko na veituraga oqo, na sa bolo wale ga ni ka eda raica na yasana vakaturaga oqo, e. E kaukauwa vinaka tu na nodra isema ni veiwekani me vaka e vakamacalataka tiko ya o Alisi, ni era susu ga i liu, ra sa sega ni susu beka mai na koro. Keirau mai veitalanoataka vakalailai kei na turaga director o Cipriano Nemani. Nona mai vosa tiko na bogi, au kaya tiko vua, dua na ka au mai raica tiko ni so na wekada era sureti mai, era doudou me ra tukuna, au na vinakata meu vosa vakabua, vakamacala sara ga koya na kena laqo vakabua, ko sa rogorogo re. Io, e so tale na itaba era lako mai, era sa toka na itaba qase, ia era sa rerevaka me ra mai vakamacala, so ra kere vakasuka sara ga ena vuku ni vosa era sa sega ni vosataka, e. Ia au qai kaya tiko vei director Cipriano Nemani, director ni Fiji Museum, baleta ni so na wekada na sa gone vakaturaga o Bua, sa mai second, third generation, era sa sega ni tiko mai na koro. Era sa mai susu ena koro vakavavalagi, se levu sara vei keda sa mai tiko i vavalagi, e taudaku kei Viti. Dua na ka ya au raica tiko kina, io, e so era, e vica na sa bolo ni gone era mai vakamacala tiko. Era sega ni sucu mai Bua, era mai susu i Suva na vanua era lako kina vakacakacaka na nodra itubutubu. Ia na levu ni weka era lako tiko mai vale, e sa mai vakarawarawataka kina na nona mai vosa vakabua. Ia na qai mai vosa na marama ya o Adi Filomena Tuivanualevu, e dina tiko mai Scotland, o koya sa cameme sara ga na kena veitalanoa na vosa vakabua, na ivakadinadina tiko ga vei au ni tiko vinaka ga na isema dina ga ni veiwekani, dina sara mai tu vakacakacaka. Ia e dreti ira vata tiko ga mai ko na isema bibi, e. Io, vei keda da kaya beka vei ira na yasana vakaturaga o Bua, au raica tiko ni ratou lewe vica toka ratou sa mai toka sara qo i vakavalagi. Ratou sema tiko na yasana Bua, dua qo e vaka PhD, vakabauta o Vuniwai Tulele, vica na marama era mai vakamacala ena nodra sa mai tiko i vavalagi, sa ra mai vakavuvale. So ra mai, dua na ka na nodra saga tiko na nodra, vei ira na gone me kakua ni yali na nodra vosataka na vosa vakabua kei na kedra isema, e. E dua na bolebole levu ya au vakasamataka na neitou mai tiko qo i vavalagi. Sa na neirau gone yalewa sa mai yabaki 22. E sucu mai Viti o koya, e sa qai yabaki 1 neitou lako mai. Na neirau cauravou sa mai yabaki 20. Au raica tiko gona qo na bibi ni da sa sega ni tiko mai Viti, se da sega ni tiko mai na koro. Ia e rawa ni levu na ka eda cakava me da semati ira tiko kina na luveda ena kedra isema vei ira na wekadra, e, me kakua ni yali vei ira na isema ya. Ena ka ya keirau dau cakava vakaveiwatini. Na veisereki kece ni vuli, baleta ni qasenivuli, o lako yani o lai digitaka mo lai qasenivuli tale, baleta ni sereki na vuli, sereki vata kei ira na gone. Me ra dau, me ra kau tiko mai Viti. Me vaka o dua na bolebole nikua au na vakasamataka beka vei ira na wekada era tiko mai Suva, na nodra sema tiko vei ira na wekada era lako i Bua beka, se me ra lako vakalevu mai ira na wekada me ra mai raica tiko qo momo, qo nomu tukai, oya nomu nei, na isema ya, e. Ko na o kauta tiko ga mai kina na vuvale era sa mai tu ena taudaku kei Bua, era sa mai tu beka na koro vakavavalagi, e levu na ka e rawa ni da vakayacora me da semata tiko ga vei ira na luveda kei na nodra vuvale, na nodra isema vei ira na wekadra, e. Ia. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu Masta na nomu semata mai na veitalanoa ya. Dina taucoko, e, na bibi ni noda sema, e. Sema mada ga vakaveiwekani se keda mada ga vakavuvale, vei keda na tiko i valagi, totoka sara vakaoti, e, keda sema tale i na koro se da sema tale i vanua. Vinaka vakalevu Lavo. Ia, tou na gole tale yani qo, vica ga na taro na veitarogi vei kedatou, Me tekivuna ga na nodatou veitalanoa, me tekivuna na talanoa ga ni rai lesu, e? Tou rai lesu tale ena imatai ni nodatou mai veitalanoa. Au na vakasukara lesu tale talatala, me vaka ni o ni a mai tekivuna na veitalanoa ena vula o Noveba qo, na vula kei Bua. Ni oti na nodaru veitalanoa, bau tiko beka e so tale na ka o a mani vakanananutaka ena oti na nodaru mai veitalanoa ena vuku ni nomu rai lesu kei na vanua o Bua, kei na vanua e toso kina ena gauna sa tu qo e matada, e. Me vaka ni sa tukuna mai o Masta Vunidilo ena nomu a mai wasea taumada na vanua o Bua, na nomu a tukuna mai ya na didivara, na mataboko vata kei na galu, e. E tolu na ulutaga qo ni a cavuta mai na imatai ni gauna ya, e tara sara ga e levu na vei ira era vakarorogo tu. E levu era veitaratara mai, e levu mada ga era sauma lesu mai na veitalanoa, era marautaka na veibolei o a biuta mai talatala ena imatai ni gauna daru a veitalanoa mai kina. Vei vuniwai Jale, a qai vosa mai na siga tarava, tukuna sara o koya vei au talatala, Doctor T, sa donu vinaka sara ga me liu mai o talatala. E sa bau lau vinaka sara ga na vosa e tauca o koya na siga. Rawa ni tou rai lesuva tale mada talatala na veimala ni vosa bibi o ni a cavuta na siga ya. Vinaka Doctor T, au vakavinavinaka ni ena so na gauna na noda, na kila na bula ni veiwekani, bula ni vakarokoroko, e. Au dau sega ni guilecava rawa na dua na gauna rau veitalanoa tiko dua na turaga ni Tailevu kei na dua na turaga ni Rewa, e. Keitou lotu vata tiko, sa lai yacova e dua na gauna na bula ni veisemati, bula vakaveiwekani. Tukuna vaqo e dua vei rau, raica, na brother qai waca tiko la qo, na naita se tiko makawa mai. Kila o keda, e, na noda bula vakaveiwekani e va tu ya, e. Na veiveisau ni gauna me kakua ni kauta laivi na noda isema, tukuna tiko o Alisi, na noda identity, e. Vei keda na kawa iTaukei, e rua na ka sa vo tiko vei keda meda na maroroya, e. E rua sara ga na ka. Kevaka eda na sega ni qaqarauni kina, o keda eda na tamata vesuki ena noda vanua, e. E dua na noda identity, e dua na noda ownership, e. Au raica tiko na noqu vakadikeva tiko mai na toso e lako tiko mai, sa vaka me kasura tiko yani vakalailai na noda identity, e, na noda kilai keda se o cei o keda. Au vakavinavinaka ni yasana vakaturaga o Bua e dau caka tiko na kena soqo na veiyabaki, na soqo kei Bua, e. Ena kena ikau tiko e dau va toka qo, de lakolako o na qai nuidana. Ya na ibole era dau veibolei tiko kina na yasana, e tukuni tiko vaqo, de lakolako o na qai guilecava o cei o iko. Ya e dua na veibolei ka via vakananumi tiko kina na kawa ni vanua o Bua me kilai koya tiko na cava na nona identity. Au mai dede vakalailai na noqu tiko i Suva, oti au sa lesu tale na koro. Meu tukuna mada ga na noqu lesu tale na koro ya, e. Au na via kauta mai kina na vakasama ya. Keitou a taba ena TV, ena noda gauna, ena dua na veivagunuvi kau a tukuna tiko yani, oti e rauta ni 80 na yabaki, sega tu ni dua na veivagunuvi e caka. Keitou qai lai cakava, qai taba na TV na noda gauna. Qai sarava tiko yani e dua na neitou italatala qase e Viti Levu. Qai na gauna au lako tale mai kina na dua na noqu mai bose, qai kauti au vakatikitiki o koya, qai tukuna o koya, na tini vakacaca na yabaki na noqu raici iko ni o tiko i Suva, au sega sara tu ga niu kila ni o kila o iko na vakacacabo, na vakacabora na kamunaga, e. Au qai tukuna vaqo, e au, ni se bera niu mai lotu, au a sucu mai na dua na vuvale, au matanivanua, e, na, au sema kina, e. Ia na ka ya, e sa curuma tu mai na noqu dra, na kila, e sega ni dua na rawa ni kauta tani. Seu lako i valagi, seu mani talatala, e, ena sega ni kauta laivi na nomu identity ya. Koya e dodonu meda na maroroya tiko. Au levu na gauna au dau tukuna tiko kina, levu na gauna sa takoso na bula ni qaravi Kalou, sa da nanuma meda sa vakalecalecava kina na noda isema ya, e. Ni dua na tamata ena sega ni kila na nona isema, ena vaka ena veiciriyaki tu na nona bula ni veiwekani, e. Io, na tolu na vosa au a wasea tiko na siga, Doctor T. E dua na vosa ni veibulai au dau wasea vakalevu, e. Baleta e vakamacalataki vei au mai na noqu via kila na cava na leqa, na cava na ka e lako curuma tiko kina o Bua, na ka e lako curuma tiko. Sa qai vakamacalataki vei au ni na vakarokoroko, na vatavata e dabe kina na bula ni vakarokoroko, na sare. E yavutaki tiko ena vakasama ya, o iko mo mataboko, o iko mo didivara, o iko mo galu. E kila, na vosa vavalagi, it's not an indictment, e? It's e dua na challenge vei ira na gone ni Bua. Au vakavinavinaka niu rogoca tiko mai na vica na siga sa oti, na loma ni vula oqo, Doctor T, o ira kece na interview taki. Sa vaka me ka basu tiko na ka ya. Sa vaka me basuki na ilati ya, sa vinakata tiko o Bua me sa lamata ki na dua na vanua, ka au vakabauta tiko ni kila eda dau tukuna tu, only the sky is the limit, e? Eda vakavinavinaka. E au dua na turaga oqo, au dau taleitaka vakalevu na noqu vakamuria. Au a tauri history tale ga vakalailai mai koronivuli. Au a guilecava meu a vakamacalataka vei kemuni na noqu a interview, e? E dua na turaga oqo e dau tarai au vakalevu na nona ivakarau ni bula, baleta ni vulica na nona veiliutaki na gauna ni valu. A Prime Minister mai Peritania ena dua na gauna, na yacana o Winston Churchill. E dua na ivosavosa e vakatoka oqo o koya, if the what ifs, e? Ni o keda na kai Viti e levu ga na gauna na noda vosavosa tu ga what if. Vakacava mada ke a caka vaqo, e? Qai tukuna o koya, if the what ifs looms larger in your conscience than the why nots, then cowardice rules and dreams go unfulfilled. Ya na ka e raica rawa o Winston Churchill, kevaka e nomu ibole tu ga o iko, vakacava mada, vakacava mada mai na nomu e rawa. Na? Io, au raica tiko na nomuni veiqaravi ena vula oqo mai Bua, sa vaka me lako tani mai ko Bua mai na what if, sa vaka me vodo o koya ena dua na lori ka volai toka e baba na why not. Na? Baleta keimami sa sega ni vinakata na kai Bua me keimami vakatokai me keimami coward, e. E tukuna toka vaqo Winston Churchill, if the what ifs looms larger in your conscience than the why not, then cowardice rule and dreams go unfulfilled. Sa vinakati me fulfilltaki na tatadra ni kai Bua. Ena kena icakacaka ya, sa vinakati ga kina me sa vakamalumalumutaki o ratou na tolu na duru oqo, sa varo laivi sara ga. Na tolu na duru oqo ni galu, mataboko kei na didivara. Vinaka. Totoka, totoka. Sa wananavu dina na veitalanoa oqo, kila ni na warumisa dina na veitalanoa nikua, totoka vakaoti, e. Me sa kau laivi na what ifs, me sa lako mai na why not, e. Dina taucoko. Vakadinadinataka talatala ena vula oqo o Noveba. E sa bau dua dina na vula e veibuligi cake, au rawa ni kaya, e. Ni lako mai dua na vulagi, e toso cake dua tale na veitalanoa, lako tale mai dua tale tarava. E vaka me sa qai toso cake tiko ga, qai kamica tiko ga mai na veitalanoa ena vula oqo. Vinaka vakalevu talatala na veibolei ena dua tale na ulutaga ya, e. Me kau laivi na what ifs, ka me levu na why not. Alisi, dua mada na nomu isema ni veitalanoa ya kei na veika e cavuta mai ya o talatala. Io, vinaka Doctor Tarisi. Io, taleitaka sara ga vakalevu na vakasama ya biuta mai na turaga talatala. Vei keimami mada ga na tu yani vakatauni qo, e. Ko na vakasama vaka what if sa bau dau rogorogo wiwi toka. Ni vaka tu ga e tatadra, e. What if so and so. Vakacava meda sa sasaga sara ga me yaco, e. Me vakayaco ka na noda sasaga. Ia, na noqu vakasamataka toka na tabana ya, vakabauta ni sa tu na gagadre. Sa vo wale sara tiko ga me keimami sa vakaitavitaki keimami sara ga yani ena loma ni yasana, ke tiko sara ga na vanua keimami na rawa ni vakayagataki kina na neimami taledi beka, sa na daumaka sara ga ya. Me sa veilomanitaki sara ga na veiqaravi kei na sasaga sa tu me vakayacori ko na loma ni yabaki sa tu mai liu. Io, ko beka ga ya na tabana au na via wasea kina, Doctor Tarisi. Totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara Alice. Totoka na veibolei ya, e? Ni sa tu na gagadre, se na tatadra, sa oti mai na tatadra, sa lako mai qo na gagadre, sa tarava sara ga action, e? Me sa vakavatukanataki na ka e vakasamataki tiko ya, e? Au vakavinavinakataka na bolebole o tukuna mai Alice, ena levu ni taledi e tu ena yasana o Bua. Era tu na kena vuniwai, era tu na kena loya, era tu na kena qasenivuli, na kena nasi, na pailate. E levu tale na yaca qai soqona tale nikua ena nodra sa vinakata mera mai vosa tale. Ia ni sa mai toboki keda na vula o Noveba, au sa veitaratara vei ira na sa veitaratara mai, au tukuna, au na maroroya tiko na yacamuni, ena yabaki ka tu mai na tiko tale dua na ituvatuva, au na sureti ira tale mera na mai vakamacala. E talei vei au na noqu raica na uqe, sa lako sara ga mai vei ira. Sa ra tukuna mai, o yau vuniwai tiko i ke, o yau nasi tiko i ke, au qasenivuli tiko i ke, au gadreva meu laki vosa. Au qai raica, isa, era sarava tiko mai na ivatavata qo, e veivakauqeti vei ira. Au taleitaka kina na ka o tukuna ya, Alice, ni sa na ka ratou na rogo tiko beka mai na valenivolavola ni yasana o Bua. Au kila ni sa tiko na veibolei, ni sa tu na gagadre vei ira na gone ni Bua mera solia na nodra gauna kei na kila ka me yaga lesu tale kei na yasana vakaturaga o Bua. Au taleitaka sara ga vakalevu, vakauasivi tale ga na soqosoqo na Bua Urban Youth, e? Me vaka ni sa veivosakitaki tiko vakalevu na isoqosoqo oqo. E sa bau dua dina na isoqosoqo e vakavatukanataki ni sega wale ga ni ra mai vosa wale ga se ra talanoa, era cakava sara ga na itabagone era tu na veivanua ni cakacaka, na ka era gadreva mera cakava. Me lai yaco sara ga i vanua na kena sa soli mai na veivakadonui ena nona mai vakamacala tiko Alice Rabukawaqa Nacewa, e? Totoka vakaoti na veivakamacala eso ena ulutaga. Vinaka vakalevu Alice. Master Vunidilo, dua na nomu vakavakamacala ena ulutaga ya. Totoka dina, meu sa bula re vei keda kece na wekada na yasana vakaturaga o Cakaunitabua. Nomu cavuta mai ya, vuniwai, na Bua Urban Youth Network, na au sa nanuma sara tiko ga meu vakamacalataka na yasana, na kena tarai au vakalevu na 14 na yabaki na nodratou cici tiko na ilala oqo. Me vaka o sa vakamacalataka mai na italatala, sa semata mai ya o Alice Vakalala, na bibi na noda semati keda na noda veiwekani, vata kei na taro ya na why not. O ratou sa vakadinadinataka tiko, o ratou sa sega ni tatadra wale ga na if, e. O ratou sa tukuna o ratou, okay, why not? Why can't we do this? Io, eratou mai vakaitavi na yasana vakaturaga o Tailevu, mai vakamacala tiko kina o vuniwai o Doctor Adieci Nabalarua, au kila sa vakacegu o koya na nona cakacaka. Levu na gauna sa toka sara ga mai o koya mai na yanuyanu vakaturaga o Bau, tiko tale ga na nona isema e Suva. E dau veilakoyaki tiko o koya na tadrua ni vanua oqo, sa qai cavuta mai o koya na nodratou veitokoni tiko na me ratou sa cakava o ratou e dua na think tank na yasana Tailevu, e. Ia na ka e au qoroya kina na nona talanoa o koya, e mai vakamacalataka tiko o koya na ka koya e dua ga na yasana i Viti e sa cakava tiko e dua na social media network, era sa sema vata tiko kina o ira na gone na nodra veiyasana. Na yasana o Bua. Au sa qai, au mai vakasamataka sara ya, vuniwai, ya na vula sara beka o Me se na vula o June. Eratou veitalanoa mai kina na yasana vakaturaga o Tailevu. Ia ni sa qai mai yaco na veitalanoa ke dua, na veitalanoa kece ga tiko, ka tiko ya, e rua beka se tolu na generation era sa biubiu mai Bua na tamadra se na tukadra ena vuku ni nodra veiqaravi, ena cakacaka vakaitalatala se na cakacaka vakamatanitu. Era sa mai tu i Suva, dua na kedra iwase levu era tiko mai vavalagi. E vatavata oqo vakavinavinaka, Doctor Tarisi, na nomu mai semati ira, the unseen, e? Me ra sa mai sota ena matana levu me ra kila e tiko oqo e dua na matailawalawa. Oqo au taleitaka kina ni ra tekivuna sara ga mai na itabagone se da kaya na cauravou kei ira na gone yalewa. E vaka e sa mai yaco na veisemati oqo me ra mai sema kece kina na wekada i Bua. O koya sega ni ra sema rawa i vanua. O ira na tiko mai vavalagi. Au qai na kaya matalia kina 14 na yabaki na nodratou cici tiko. Au vakasamataka ni o keda na kawa iTaukei, na noda tatawasewase e rawarawa sara. Eda vakadinadinataka na levu na soqosoqo vakapolitiki era duru mai. Dua na isoqosoqo oti beka ga rua, tolu, oti ga dua na veidigidigi, Ka sere tale dua me lako, ia o ratou na veitacini qo, e 14 na yabaki na nodratou sa cicivaka tiko mai qo, sa lai kilai vakamatanitu na ka ratou vakayacora. E sa ratou sa bolo sara tiko ga ena yasana e 13 ni rawa ni na Why Not, na taro ya, e? O cei e tukuna ni sega ni rawa? O ratou sa vakadinadinataka o ratou ni kevaka ratou mai semata na veiwekani o koya sa tiko makawa mai, me vaka vakamacalataka na italatala ya, e? Na ka qo dau raica tale tiko ga vei na neitou yasana vakaturaga o Namosi kei na so na veiyasana e tiko na loma ni colo kei Viti Levu se na loma ni colo kei Vanua Levu. Ni qai bera mai na lotu, da vakasamataka ya, ni bera mai na politiki, ni bera na lako mai na vulagi era sa mai tu i Viti nikua, na noda veiwekani sa ka mai liu sara. E ka dina sara ga. E qo, o da qai raica qo so na vanua na veitikina na noda na yasana. Sa ratou kaya toka na matalotu ya, o keitou qo, keitou sa sega ni kilai iko. Keirau veitalanoa kei dua na turaga ena dua sara na koro ni cake na yasana Namosi, na koro na Qarawai vata kei Wainimakutu. Na kena lako mai na lotu i liu, e Wesele kece vakadua na yasana Namosi. Sa qai yaco na veiveisau ena vuku ni nona sega ni taleitaka na Tui Namosi o Roma Tanitabua, ko e dua vei ira na sainitaki ni soli Viti i Peritania. Ena 1901, e sega ni taleitaka o koya na veika sa mai vakayacora tiko na matanitu vakakoloni. Ena vuku ni sa raica o koya ni sa lako mai na matanitu vakakoloni, e kauta mai na lotu me mai vaka, me mai vakararawataki ira na nona lewe ni vanua. Qai tukuna o koya, au sa besetaka na matanitu vakakoloni kei na lotu dau kauta mai. Koya e veisau kina o Tui Namosi me mai lotu Katolika. Ia. Me yacova tiko nikua na yasana vakaturaga Namosi, me ra vakarorogo tiko mai na wekada qo. 1878, e a ratou lako yani Namosi na turaga na italatala. Era a lai vakalotutaki kina na yasana Namosi, tekivu mai Veivatulua, ratou qai gole cake. Ia na noqu vakamacala, sega ni veivakabalavutaka, mo tukuna ga na lotu vata na veika kecekece qo e muri mai. Ia na keda isema sa tu makawa tu. Au taleitaka kina na veika e vakacara talatala na turaga rau veitalanoa tiko ya, na nodaru brother e wale ga qo. Nodaru veiwekani sa bera mai na lotu sa tiko makawa. Ia, ko taleitaka kina na isoqosoqo qo eratou mai cakava na Bua Urban Youth Network, e cava me da kaya beka, e kauta laivi kina na duidui ya. Me ra kila tiko na luve i Bua ni o kemuni o ni gone yalewa, o ni gone marama bale ni yasana vakaturaga oqo taumada i liu. Kena ibalebale kevaka e dua ena veiyasai vuravura e via semata mai dua na ka na kena vakatoroicaketaki. Vakabibi o ira na itabagone, rogoca tiko na ka tukuna o vuniwai Doctor Eci Nabalaru ena yasana o Tailevu, ni nodratou priority o ratou na kena ivosavosa beka na vakabua, me da kaya na priority, sa ira na itabagone, e? Ia qai cavuta tiko koya na ivakaraitaki na yasana o Bua. Ia sa qai mai raica na veitalanoa ni yasana o Bua qo, baleta qo na network qo, ira na itabagone sa cici tiko mai na 14 na yabaki. Dua na ka na qoroqoroya. O ratou na gone yalodina eratou a tekivuna mai na 14 na yabaki sa oti, me sa cici tiko ga nikua. E dua na ivakaraitaki vinaka ni ka bibi na nodra sema vata vakawekani, veiwekani taumada me rawa kina eso na inaki. Mai na 14 na yabaki ya me mai yacova nikua, sa rawa ni levu na ka vinaka ena vure mai na isoqosoqo vei ira na wekada mai Bua era tu mai na veiyasai vuravura. Semati mai vei iratou, o ratou ra qai sema na loma ni vanua ena yasana, se na lotu, se na vanua cava ga. E dua na ka au sa bau taleitaka kina na veitalanoa ena loma ni vula oqo, vuniwai Tarisi. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, na nomu semata mai na ulutaga ya. Vinaka vakalevu, ka bibi na noda kilai keda vakataki keda, e, na noda isema, na itukutuku makawa, na noda veiwekani. Au taleitaka sara ga vakalevu, au via semata lesu tale na veika o tukuna mai ya kei na veitalanoa mai cakava Alisi Rabukawaqa, e, na cewa na nona mai tukuna tiko o koya na dua na gauna balavu e matataka tu na voleka ni o Viti kece na Bua Urban Youth Network. Tukuna tiko o Alisi na neirau veitalanoa ya ni kakua ni so na gauna ni da dau raica na vei development plans, e? Development plans, na policies, na vei documents kece, na pepa e vola na matanitu, na volai tiko kina youth participation. We need the voices of the youth. E volai kece tiko ia, but in action, there's nothing there. Na vei14 na yasana kece e Viti, dua tiko ga na yasana o Bua e liu taudua tiko. So for 14 years, they're still in existence. So that's a wonderful example. Me da vuli mai kina, and they are so resilient, And they still in existence from 14 years ago, me yacova mai qo. Sa qai dau tukuna li, so na gauna ratou lako na bose lelevu. E ratou sara ga na mata taudua ga ni tabagone. Era uabula kece na tu ena loma ni vanua ni bose. O ratou taudua tiko ga na kena itabagone. E sa qai tukuna li, se na loma ni vica na yabaki sa oti qo, sa qai laurai mai o ratou na Yoruba Nation. O ratou mai Ba. Sa dua na nodratou tabana ni youth sa qai basika mai. Sa vica tale tiko beka na isoqosoqo ni tabagone sa ra qai gole cake mai. Ia, da vakavinavinaka sara na yasana o Bua na nomudou yalodina tiko na 14 na yabaki, sa dua dina na ivakaraitaki vinaka. Talatala, au raici kemuni ni o ni a vakarorogo tiko na nodrau mai vosa tiko o Ilikini vata kei Josese. Au raica na nomuni vakavinavinaka tiko mai vei rau. Rawa ni o ni vakamacalataka mada na cava mada e lauti kemuni ena nodrau mai vakamacalataka tiko na nodrau veiqaravi na ratou na itabagone mai Bua, o rau na cauravou oqo, Josese vata kei Ilikini. Vinaka Doctor T, au na quote kedatou lesu mada ga na history, e? Ni da vulica na history ni vuravura da tiko kina, e? Eda vakadikeva every revolution e yaco e vuravura, o ira kece na liutaka na revolution, they involve youth. Lako mai o Stalin, lako mai o cei na dau salutu vakadodonu qo mai Jamani? O Hitler. O Hitler. Hitler. E? Na revolution mai Iran, na revolution kece e yaco e vuravura, era involve kina na itabagone. Nikua, ni vinakata tiko o vuravura me influence taka na culture change, they go for the young people. E a sa kidava tiko o vuravura, e? Au diva me kidava tale ga o Viti. Kevaka e dua ena rawa ni kauta mai na veisau, e? E levu na gauna eda dau raici ira sobu tiko na itabagone. Au na vu ni noqu kauwai tiko vei rau na cauravou, e dua e luvequ tiko o Josese. Koya vosa tiko na turaga ni koro, e, au sa qai rogoca sara tiko ga nikua ni sa turaga ni koro tiko mai na koro. Au a tiko mai na koro na macawa sa oti. E tarai au tiko na nodrau vakamacala. Au raica na yabaki ni bula rau tiko kina kei na rabailevu ni nodrau rai, e. E a dua na ka e vinaka kina na vuli. Kila na tu vakanakoro, e sega ni rawarawa na veisautaka na nodra rai na tu vakanakoro. The only way we can change things ena noda veikoro, me ra tarai na itabagone. Baleta na kaukauwa e tiko vei ira oqo, na iVola Tabu mada ga e qai tukuna ni vinaka me vakataqari na icolacola ena nodra tabadra na itabagone. Baleta e tiko kina e dua na mataqali kaukauwa ka sa kidava mada ga na Kalou e tiko vei ira oqo na ka oqo. Ia, ena vuku ni Bua Urban Youth, e. Au vakavinavinaka ena isoqosoqo oqo. Au a veitalanoa vakalailai vata kei so vei iratou ena gauna e caka tiko kina na keli bauxite mai Bua, e. Baleta au a tiko sara tiko ga ena loma ni veitalanoa kece e lako tiko ya na kena coqai tiko na land bank, na cava soti. Au qai kauwai tiko mai baleta ni au tukuna tiko vei iratou. Kila na tiko vakanakoro. Ka na yaga me da lako sara ga i na koro, e. Me da lai veitalanoa vata kei ira. E so na gaunisala e dodonu me da na muria, ena, kila, ena sega beka ni tautauvata kei na ka da sa vulica na gauna oqo, but there are protocols, e? Me na muri, e? Kau vakabauta tiko ni au dau sega ni guilecava rawa na ka era tukuna na Jamani ka ra rawai vuravura kina. E dua na ka vuni ka ra vakayagataka o ira na gauna ni nodra via rawai vuravura. When you want to, kila, weaken your enemy, become their friend. Na? Ni o via vakamalumalumutaka na kemu meca, o iko mo nona friend. Io, ni o raica ya na yasana au veiqaravi kina, au na yasana ni lotu, ena sega ni vaya, e. Sega ni o friend vata kei na kemu meca na tevoro, e. O kemudrau na veimecaki tu ga. Ia, na yasana ni na noda development, e so na ka ya e dodonu me da na cakacakataki keda kina, e. Au vakavinavinaka ni sa rogoca tiko qori 14 na yabaki. Au sega mada ni kila na cava e tarova na nodratou vakarabailevutaka na nodratou veiqaravi na yasana o Bua. De sega tiko beka ga ni ciqomi e so na gauna, so na ka ratou kauta yani. Dua, e de rairai duatani beka na gaunisala e muri yani, e sega ni tautauvata kei na nodra rai na tiko mai na koro. Ka kevaka au na semata na yasana vakayalo i kea, na Kalou ni vosa tiko mai o koya, qai sega ni rogoca tiko na tamata, then he became man. Me rawa ni influence taka kina na bula ni tamata, e. Au vakabauta e so na ka vei ira sa vuli vinaka mai Bua, kevaka eda na vinakata me vakatorocaketaki noda yasana, au nanuma ena yakavi ni siga nikua me rawa ni da kauti keda ki na level era tiko kina, e. Dua na sere au dau taleitaka vakalevu, Doctor T, na sere ni lotu, e, e vaka toka qo, "He came down to my level when I couldn't get up to his." E lako mai na Kalou ki na noqu level, baleta au mada ga au sega ni yacova rawa tiko na nona level. Au diva mada ga vei ira na sa sukulu toka, e. Kevaka e rawa ni ra veisautaka wale ga na nodra approach, e. Sa totoka na rai, sa totoka na vuli, na matanivola, kevaka wale ga e veisautaki wale ga so na approach, baleta me ra tiko ira na tiko mai na koro, o ira na tiko ya. O, e sega ni ka rawarawa na veisautaka na mold era tiko kina, e. Ena taura toka na gauna. It takes a lot of patience ena noda veiqaravi, e. Kau vakavinavinaka kina ni sa tekivu meu raica tiko. Au qai raica toka mada ga, Doctor T, au vakavinavinaka ni drau vakatara meu a liu. Baleta niu qai raici ira toka na muri ni era sa doctor kece ga ko era cava soti, e. Au sa tukuna, o, bula tiko koya oqo ni liu toka mai. Era qai muri mai ira na vakamatanivola, e. Io, au kila ni sa tuvatuva tiko ni Kalou, e, ena veibolei ya, kau vakabauta kevaka e dua na ka e rawa niu kaya kina, baleta na nomuni taro, e tarai au tiko vakalevu na nodrau veitalanoa na gone nikua, ni sa veisau mai eso na veiliutaki vakavanua, e. Sa ra let go, e, vei ira na gone me ra cicivaka na ka. Au vakabauta that will bring about change, e. Ina ka e vinakati tiko me vakatorocaketaki kina. Ya na yaga ni noda vakatalai ira me ra lai vuli. Sega ni ra lai vuli ga, ra lako mai ra qai mai suppress taki tiko ga, e. Au vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua ni rawa ni vakatarai. Sa basika, au sa raica tiko na vica na siga sa oti au sega ni calata tiko, au vakarorogo toka. Sa basika, au qai raica tu na vutuniyau e tiko i Bua ena vuku ni kila ka, na vuli kei na veivanua era sa veiqaravi tu kina. Vinaka, Doctor. Vinaka, vinaka vakalevu sara, totoka vakaoti na veibolei ya, e. Au marautaka sara ga vakalevu ni rau curu mai na turaga rua o Ilikini vata kei Josese, au veitauri kina gauna oqo, meu vakavinavinaka vei Rusiate Kaloniviti, au kila ni na vakarorogo tale tiko mai qo mai na koro, vakavinavinaka vakalevu Carlos, na nomu semata na veitalanoa me rau gole mai kina o rau na nodatou mata ni tabagone. Au qai taleitaka vakalevu na loma ni vula oqo. E vaka lai curu maliu tiko ga mai na veitalanoa kece ni lai tini tiko ga vei iratou na itabagone. Curu mai o Milika ena siga nanoa, cavuti iratou na marama, e. Na nodra nanumi na marama. Vei tale ga na o Lorraine Tulele, kei ira tale na kena vo, o ratou a gole tale ga mai na bibi ni nodra nanumi tiko na marama ena nodra veiqaravi mai vanua. Totoka vakaoti, vinaka vakalevu, talatala na nomu wasea mai ya kei na nomu a mai tiko tale ga ena nodrau mai vakamacalataka tiko na nodrau cakacaka. Ni dina ni rau gone, dina sara ga talatala, ni rau gone, ia na veika rau cavuta tiko. Au mada ga au kurabui sara ga na levu ni vakamacala o ira na comment tiko mai. Era vakavinavinaka tiko mai ni rau yabaki lailai, ia na nodrau rai e sa yawa sara, e. Talei sara ga na nodrau digitaki me rau gole mai. Au mani tukuna tale ga vei rau, e sega ni vakacalaka na nodrau mai dabe na noqu ivatavata ena yakavi nikua, qo me kila tiko ni o rau dau taleitaka na history. Ia au qai taleitaka, talatala Sunia, ni o tekivutaka tale ga mai na history na veitalanoa na yakavi nikua. Ni o Ilikini kakua ni o koya caka commerce. E yaco mai Labasa mai veisau tu, mai lai tini tu koya vei na history, vaka tale ga kina o Josese. So, at the end of the day, there's something in us, e? Na noda tubu cake tiko mai na history, na noda itutu vakavanua, noda itavi vakavanua, e curuma tu na noda nave. It's part of us, it's part of our DNA, e? Ena sega ni da lai kelei tiko sara mai Alaska, se o lako sara beka ni Antarctica, ena sega ni kauta laivi na nomu dra, na nomu isema i Bua. O na gone tiko ga ni Bua. Au kila na veibolei ya, au na veiwasea nikua, e. Alisi, dua nomu vakamacala na tikina ya, ena vuku tiko ga ni ulutaga oqo ni tabagone. Na bibi ni nodra nanumi, se me soli vei ira na itabagone na itavi. Oqo na nodatou rai tiko i liu, ena yasana o Bua. E o tokona beka na tikina ya, kei na gaunisala cava o rawa ni o vakayagataka kina na nomu tabana ni vuli o tiko kina oqo ena University ni Ceva, mo veibolei kina ena toso e liu kei Bua ena nodra curu mai na itabagone me ra vakaitavi kei na veiliutaki tale ga ena koro. Vinaka Doctor Tarisi. Io, au tokona vakalevu na vakasama qori, na nodra vakaitavitaki na itabagone. Sa kena gauna sara ga qo me ra sa ia kena handover vei ira. Me ra sa veiliutaki yani ena kena ia na veiqaravi vakabibi ena kena bulataki na vanua, e. Bulataki beka vakayasana. Ia era sa na kila tiko ira na sema. Na isema ni veiwekani ena tiko. Vei keitou mada ga ena University ni Ceva, au via vakaraitaka tale ga i ke, au se bera mada ga ni sotavi ira tiko na gone ni Bua ena University ni Ceva. Qo sa na rairai ratou na qai raici au, ratou sa na qai veitaratara beka kei au, ia. Au na noqu nanuma e ka talei sara na noqu dau raici iratou tiko na gone mada ga i na university, ena nodratou dau vakaliuca tiko na nodratou sota. Dina ni sa yaco tiko qo na COVID-19, sa vaka e sega sara ni levu na nodratou dau lai sota tiko ena vica na vula sa oti qo, e, vakabibi ena yabaki qo. Ia, ena yabaki sa oti mada ga au dau talevi au na noqu dau raica na nodratou, ratou dau vakaliuca na nodratou sota vakaveiwekani, sega wale ga i Bua, CBM raraba, wili tale ga ena matanitu qaqa na Tovata. Ena nodra vakaukauwataka tiko na bula ni cakacaka vata, vakabibi vei ira na mataveitokani, ira na itabagone. Sa ka yaga dina. Sa gauna vinaka tale ga qo me ra vakaliuci, me ia tale ga na support, na vei, na beka au rawa ni kaya, na veitokoni raraba vei ira ena nodra saga me ra cuqena vata tiko se me ra taura matua tiko na veiwekani sa tiko, ka me kua sara ga ni cavuka, me vakaukauwataki tiko ga na noda veiwekani vakaitaukei, e? Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Lisi, totoka vakaoti na nomu semata mai na veitalanoa ya. Au marautaka vakalevu ni sa na sema qo vei iratou na gone ni Bua era tiko na University ni Ceva. Na gauna qo sa ratou na kila vakamatata sara ga na matamuni, na nomuni valenivolavola, qai lako na siga, vica na siga qo sa ra na tukituki tu ratou na gone ni Bua. Vinaka vakalevu Alisi, ni sa ra na sema na ivatavata qo, era sa na, o ni na sema vei iratou, iratou tale ga na sema tale ga yani, kevaka e rawa, e? Ni sa totoka vakaoti me vaka e rawa ni da rawa ni kaya. Se bera na nomu gole na university, o kemuni ni sema tiko i Bua, e? Me vaka ga na veitalanoa liu ya, e? Se bera ni daru mai baraca, sa tiko makawa na nodrau veiwekani, Tailevu vata kei Rewa. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu na ulutaga totoka e tou mai veitalanoataka tiko nikua. Na nomudou vosa tiko mo talatala, vosa tale tiko ga mo Alisi, vata kei Masta, au vakasama lesu tale vei iratou na le vica na vulagi eratou a gole mai qo. Sema tiko mai qo Petero Vatu, talofa lava Petero, sema sara tiko qo mai Samoa. Au kila ni ra bulabula vinaka tu na yaqona mai na Igaigare Farm. Kevaka keitou na kere taba ni yaqona mai Namosi, keitou sa na gole yani na nomuni farm, Petero. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vaka tale ga kina o Susan Pritchard. E mai vakamacalataka tiko o Susan, o Suzy, na marama tinana tiko mai Okaladi. E dau nanumi ira vakalevu na marama mai na Oro, e? Ena nona dau gole, sega ni rawa ni sega. E kau mai na nodra isulu, na veika kece gadrevi na dua na loma ni vale. Na veikauwaitaki, tiko ga. Dina ni sa lai yabaki vakavica tu i Niusiladi, se tiko ga na nona veinanumi na koro, e. Vaka tale ga kina o Milika ena nona vakamacalataka tiko na nona raica o koya ni matanataki ena nodra nanumi na yada ena nona loma ni koro mai Bua, e. Totoka vakaoti ni da raica na veitalanoa me wasei, e matanataki sara ga na veika qo, e. Sa na sega na what if, sa na lako mai na why not. Lavo, Master Vunidilo, tomana tale mai na veitalanoa ya. Isa, rogorogo re dina na veitalanoa nikua. Sa dua na ka na mada ga vaka au luluvu tale tiko niu raica tiko na ka e yaco tiko e Bua, na nodra, io, ena usuusu ni tabadra na itabagone, me vaka na tikina Volatabu e cavuta mo talatala, e. E rawa kina e levu na ka levu, baleta na kaukauwa tiko vei ira na itabagone e sega ni rawa ni dua e vakamacalataka rawa, e. It's unlimited, e rawa ni da kaya. Io, vakasamataka mera sema vata mai e 10 se 20 na itabagone e tautauvata na nodra rai. Era solia na nodra gauna. Da vakasamataka na ka ga da rawa ni solia na tamata me da rawata kina noda ka, e tolu ga na ka. Da solia na noda gauna, da solia na noda kila ka, vata kei solia na noda iyau, e? Ia, ia, ena vuku ni vuli, da raica rawa toka na cauravou eda kaya, dua sa mai turaga ni koro sara. Ena veitalanoa sa qai oti ga na bogi nikua, da qai raica toka na sa dua na ka na nodra, baleta ni na vuravura ni sa veisau, e totolo na nodra toboka na ka na itabagone. Dua na ka eda dau raica tiko vei keda na itubutubu se vei keda na qase e cake. Se eda kaya beka ra veiliutaki toka beka ena valenivolavola ni yasana, se ena veitabacakacaka ni matanitu, vaka e sa tu ga vei keda na tabaqase beka oqo. E vaka eda dau beca tu me da dau raici ira na itabagone. O koya sa cauravou tu, o koya sa gone yalewa. Ia na veitalanoa oqo eda raica kina ni levu na ka e rawa ni rawa ena vukudra na itabagone. Da raica na ka e yaco tiko i Amerika, nodra vakabesebese, ra vakama so na yasa ni taoni ya, Pennsylvania, se ra cauri bale, wiri sobu i ra na Midwest, ra lako sobu, e. O cei era vakayacora kece tiko ya? Na itabagone ga. Kena ibalebale na kaukauwa tiko vei ira kei na nodra kila ka, kevaka e channel-taki donu me kauta mai na vinaka ena dua na loma ni tikotiko, kaya mada ena dua na koro. Baleta drau vosoti tu na wekaqu talatala vata kei Alice. Au dau kauta tiko mai na ivakaraitaki na ka au dau lako ena koro, dau lai veitalanoa vakalevu vata kei ira mai na koro, e. Keitou veivuke na levu sara na ka. Ena dua mada ga na ka ka tiko mai talatala ya na vuli, keirau veitalanoa kei Doctor Teresa, au kaya sara vua, isa, dua na ka au vinakata me vukei mai na secondary mai na koro na ivola. Keirau veitalanoa vica na yabaki, vakasukumuni na ka kecekece, tawa va na container. Oti beka e 10 na yabaki, i Alice, vakalala. Keitou sa qai, neitou qai lako mai ya sa kau mai, mai soli ra vakaivola. Da qai raica so na ka lalai vaya, practical help, e? Ia da qai raica na ivola ya o cei era lai wilika, sega ni ra wilika na itabaqase. Sega ni wilika o Na vata kei Ta. E lako sobu sara ga vei ira na gone. Da qai raica gona, au raica tiko gona na bibi, na isema koya e tiko ya. Kevaka e vaka mai Bua sa tiko ya dua na isema. Sa ra tiko na itabagone. So na ka ga me da cakava vaka qo ira na tiko yani vavalagi. But dua na ka meu vakaraitaka vei keda na wekada na yasana vakaturaga o Bua ena yakavi nikua, dua na ka na levu ni iyau e tu i vavalagi. Ia vei au dua na ka ga au vakaraica tiko, e dua beka e tiko e rawa ni da nuitaka mai vanua me kau yani na ka me ra lai taura, me ra maroroya, me vakadewataki sara va na vanua e dodonu me vakadewataki kina. Eda vakasamataka, e? Da raica levu na aid e yaco tu na veiyasai vuravura qo, sa sega ni mata na veikabani lelevu ra donate-taka tu mai na iyau. Sa ra sega ni via solia vua na matanitu, but sa sega na veinuitaki. Era sa vinakata me lako vua na NGO. E a dua na ka era da raica tale ena ka sa toka mai vakataki iratou na tabagone na Bua. Kila, kevaka e toka vei iratou na veinuitaki, era nuitaki eso na ka era na cakava, sa rawa sara ga ni koya yani vei iratou na veivuke me ratou na qai lai kauta. Baleta levu na gauna, levu vei keda na wekada, au vakasamataka, e vaka sa ra sega ni nuitaka vakalevu na o ira na veiliutaki ena valavala ni yasana se so tale na vanua, e. Se macala me qai kauwai na ka qo, se macala e lako se sega. Da vakasamataka mada ga na cagilaba ya sa lako mai ya, na veikoronivuli, na veivanua e vakarusai ena veiyasana mai Viti. Ra qai lako tiko mai na nodra veivuke na matanitu Australia, na matanitu Niusiladi. O ira sa sega ni solia tale mai vei dua me mai qarava. Ira sa lako sara tiko ga mai na waqavuka, lako mai na waqa, ra lako sara ga va na vanua ya. Tara na vale, vakavinakataki na ka kecekece, vakacokotaki vinaka me oti. Ia, au raica e dua tale na yasana ya, vuniwai Doctor T. Vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai na bogi nikua, o ratou na sa mai vosa tiko, dua na ka na levu ni ka e tu vei keda e vavalagi. Ia kevaka era sema vinaka o ira na wekada era tiko mai vanua, ena vuku ni ilawalawa sa tiko vei ira na tabagone, me ra veidreti vinaka me semati e dua na network of communication. Au vakabauta ena levu sara na ka e rawa ni na vakayacora na yasana vakaturaga oqo. Vakabua me vaka vakamacalataka tiko matalatala, e dua na ka na levu ni kila ka. Vata kei na vuli eda sa mai raica, sa oti beka na didivara, sa vakalailaitaki na galu, dua na ka na levu ni vakamacala. Eda mai rogoca na levu ni kila ka sa tiko, e? Vata kei na ka kecekece ga o raica, kevaka me biu vata vua na dua na vanua, e na veivuke e rawa. Au mada ga na noqu rai tiko mada ga o au vua na dua na ka keirau dau veitalanoataka tiko vakalevu vua na veiyasana vaka qo. O Bua mai na yasana e tolu, Cakaudrove, Bua kei Macuata. Au vaka dau rogoca tiko ni o Bua vaka e dau bera, e. Ia na veitalanoa baleta na vuli sa da mai rogoca tiko qo. Vakacava mada ga me ratou lewe lima se ratou lewe ono na turaga vuli vinaka i Bua me ratou dabe. Vaka na ka eratou cakava tiko na vuli kolau. Dua na marama e dau sema sara tiko mai vakalevu mai Jaina, o Jina, ke vakarogo tiko mai qo, balavu ni lotu. Malo, Jina, ia. E dua na ka e cakava koya, eratou veitalanoa, eratou lewe va na vanua eratou vakoroi. Eratou sega ni mai tiko i Viti. E ko dua tiko mai Jaina, eratou lewe vica eratou tiko Australia. Eratou sa mai cakava e dua na vakailavotaki ni dua na nodratou trust eratou setaka e Queensland, Australia. E yacana na vuli kolau. E dua na ivakaraitaki wale ga vei au e tarai au sara ga vakalevu. Niu vakasamataka tiko mai loma, i Viti Levu, keitou na yasana Namosi. Se yasana Naitasiri, vaka e dau bera tu na toso na vuli. Ni rogoca na ivakaraitaki ya, dua na ka na kena tarai au. Dua na ka ratou sa qai cakava tiko na lalawa oqo. Ratou mai setaka na trust i Australia. Ratou semati ratou vata mai ratou lewe va se ratou lewe lima, ratou vuli vinaka. Sa bini tu na sede. Dua na ka ratou sa qai cakava, ratou sa qai lako ena veivanua kece na yanuyanu ena yatu Lau, me laurai kina, me lako sara ga na veivakatorocaketaki. Dua oqo na library. Kena ikarua na dormitory. Kena ikatolu, veisau na days vata kei na dabedabe. Ia. Ia vei au na noqu rai tiko yani au, kevaka e sa tiko e dua na ilawalawa vaya eratou tiko mai Viti, era nuitaki me ra vakayacora na veivakatorocaketaki me lako sara ga na veikoronivuli era tiko ena loma ni vanua, ena yasana vakaturaga o Cakaunitabua, na veivuke ya ena tosoro mai. Dua na ka noqu raica tiko na veitalanoa ya, ni sa ratou musuka ratou na veilawalawa oqo, na kena channel taki na ka va na yasana. Me dau lako na yasana, da kila na backlog vata kei na veika kecekece ga. O ratou sa cakava sara ga na nodratou veivuke o ratou mai vei ira na funders to the pool ni fund tiko na trust, sa direct sara ga va na veiyanuyanu, na veikorokoro. Se ratou raica mada ga mai Lau, tiko beka kina e vica, e va na college level. Okay, ratou sa qai siro sobu va na cava? Va na dormitory. Dormitory, ratou sa qai lako va na cava? Nodra vale lailai vata kei na nodra vale sili. So it goes back down to basics. Ni dua na development ni dua na matanitu, it goes back to health vata kei na education. Mo sa na qai tara kina. So e lesu tale vei ira na itaba era tiko mai ra, kindergarten, primary school, secondary school, sa qai tarai vakavinaka na yavu. And all these things e vinakati kina me vakavinakataki na infrastructure me rawa ni qai da taratara cake mai na yavu. E dua ga na ivakaraitaki au raica tiko vakavinavinaka, vuniwai Tarisi, na vatavata vinaka oqo e vakasucu mai kina eso na rai vakayalomatua. Ena yasana vakaturaga mada ga oqo o Cakaunitabua, me rawa ni da vakasamataka, sega ni da vakasamataka wale ga, me da cakacaka kina vata kei ira era sa tiko rawa, me da vakayagataka na iwalewale ya me rawa ni toso yani kina na veivuke. Ia, Sare. Ni se vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo na nomu lako yani, veivakayaloqaqataki, totoka dina. Io, dua tale ni ivakaraitaki ya, o vuli kolau. Da qai raica qo vei kemudou na lewe ni veitalanoa oqo, o talatala Sunia, Alisi, kei Masta Kali, Vunidilo, na, there are examples already in place, eh? So, vaka na tou veitalanoataka tiko, we don't have to reinvent the wheel. We have good examples, we have good case studies. Sa dua mada ga na kena imatai qo, na Bua Urban Youth Network, sa tu. Kena ibalebale ratou na vo ni 13 na veiyasana, they can learn from Bua. And also for na nona mai talanoa o Masta mai na United Arab Emirates, o Masta Aroni Kitulelei, e? Turaga ni Rotuma Vasu Wainunu, cavuta tiko na Catalyst Foundation. O koya cakava tiko o Ratu Qativi. Na ka o tukuna tiko mai o Masta Vunidilo, e cakava sara tiko ga qo na Catalyst Foundation, na kena kau mai na desi, na yaya ni vuli. So kena ibalebale na infrastructure in terms of school and education sa dua na veivuke levu sa cakava tiko mai qo na turaga qo, Ratu Qativi. Au a diva me a dua na gauna qo me keirau na veitalanoa, ia sa gole vua na email, Au se waraka tiko ga qo me na qai sauma mai. Kevaka na mani vakaio mai, au na sureti koya mai. Veitalia keitou sa gade i Macuata. Baleta ni tou sa veitalanoataka tiko ga na veiwekani, ena curu ga me ratou mai Bua. E? Au na kere veivosoti vei ratou i Macuata. Dou wawa mada se liu mada qo Bua, qai tou lako tale yani Macuata. Io. Totoka vakaoti na isema qo, e, totoka vakaoti Master Vunidilo, na nomu veiwaseitaka mai. Ia, o Josesi, koya e sega mai vosa ga qo, Josesi Bolobasaga, tukuna o koya ni sa qai turaga ni koro ga na macawa sa oti. Au kila ni o talatala mada ga e se bera ni kila, sa qai mai rogoca tiko nikua. So he's only 1 week old as a turaga ni koro. And I may say that he may be the youngest turaga ni koro in Fiji. Na ka e tarai au vakalevu na nona tukuna mai o koya vei au ni sa turaga ni koro. Talevi au noqu raica, e. So na ka qai vakamacalataka tiko beka o koya na nona vosa tiko nikua, na nona mai digitaki o koya me turaga ni koro. Eratou raica sara ga na turaga lelevu ni vanua. They can see the actions of what he's doing. Sa laurai sara ga, sa vakavatuka na veiveisau sa yaco tiko ena loma ni koro. E vica na ulutaga lelevu e cavuta o Josese, dua ya na kena tukuni mai ni vica na gone mai nodratou koro sa ra curu sara ga i Vaturekuka. E levu na gone ra tiko sara ga na tabana ya. Ia qo, e gone sa qai curu yani kina o koya vei na nona program ni qito, sa qai levu na ka era vakaogai kina na gone, eratou sa qai lako ena tabana ni ovisa, eratou sa qai tukuni sa lutu sobu na iwiliwili ni ira na gone era curu ena iwiliwili ya. Totoka vakaoti na veika mai wasea na turaga oqo o Josese. Vinaka vakalevu sara Josese. O Ilikini vakarorogo tale tiko mai qo, vinaka vakalevu Ilikini na nomudrau veiqaravi ena vuku ni tabagone ena yasana vakaturaga o Bua. Ia, toso tale tiko na veitalanoa, sa rogorogo re dina na veitalanoa qo. Toka tale mada na ti, se vakacava Alisi? Talatala, uli tale mada mai na wainimoli. O rai toka na bilo ni taura toka, rairai vinaka nomuni bilo, talatala. Vinaka, vinaka vakalevu. Tou sa na gole yani qo na ikatolu kei na iotioti ni taro, e? Na gagadre kei Bua, se na nodatou dui rai yadudua ena nodatou rai ki liu, kei na yabaki sa tou qo ki liu. Na cava mada na nomudou ulutaga beka ni bolebole, se na gagadre dou dui raica, e rawa ni tou veitalanoataka se tou wasea vata ena yakavi vinaka nikua. Ena nodrau mai vosa tiko o Josese vata kei Ilikini, e rau cavuta sara ga some practical examples and practical activities, e. Au taleitaka talatala ni o ni tukuna ni macawa sa oti ni a tiko tale ga mai na koro. So it's really fresh information. Au kila e so na ka au na wasea vei keda nikua. Talatala, ni vakamacala mada. Vinaka. Au vakavinavinaka na yakavi ni siga nikua ni da sa raica tiko sa rabailevu tiko mai na veika eda rogoca ka da vakadinadinataka me baleta na yasana o Bua. E dua na ka au raica rawa, e. Na bibi ni vuli, e. Dua na ka qo au raici luvequ o Josese, ena vuku ni nona sa lai turaga ni koro. Au raica au dua na yasana na exposure, e. Sa lai lesu mai valagi, vuli tu ga mai Vanua Levu, mai vuli grammar. Sa rabailevu tu kina na rai. Dua na ka e veisautaka tale ga na noda mindset na tamata na vanua eda lakova, e. E rabailevu kina na noda rai, our perspective on things. Kau vakabauta ni da raica na yasana ni lotu, e. E dua na vosa e cavuta ko Paula vei Timoci, e. E tukuna vaqo na kena vavalagi, study to show thyself approved. E vosa rabailevu toka ya. Baleta e tukuna tale ga o koya vei Timoci, gumatua na wili vola, Timoci. Kena ibalebale, ena nomu vakarabailevutaka tiko, e dua na kena vosavosataki vavalagi, eda dau tukuna capacity building, e. Au vakavinavinaka ni oti na nomuni interview taki Doctor Tulele, se o cei na marama ni koya tiko mai Australia, e. Io, oti sara ga ya au sa message taka e dua tale ga na wekaqu. Vakamacalataki koya mada mai qo, tukuna tiko o koya me galo, meu kilai koya mada, e, na isema cava, e. Io, sa qai vakamacalataki koya mai, au sa qai kilai tauri koya rawa. Au qai raica tiko na networking, e. E dua na ka bibi ni da cakava na, sa tiko ratou na Bua Urban Youth Network, e. Kevaka wale ga e rawa ni, kila, me expose taki what they are all about. a cava e rawa ni semati koya mai kina. Au niu vakasamataka tiko na vuli, Doctor T, au vakananuma tiko, au lesu tu mai na koro na macawa sa oti. Lai vakaraica tu eso na ka e caka tiko mai na koro, sa oti a walu na vula. Au qai lesu tale tu na koro. Au lako tu ga na vakaveisiko, lai lako tale tu ga na lai caka bose vei ira na neitou na tabana ni lotu i Labasa. Ia, eso na ka au lai rogoca mai na koro e vaka e boli au tiko vakalevu ni da tiko na rarama ni noda veitalanoataka na vuli. Au raica tiko na noda raica, how do we view education, e? Sa levu na tamata vuli vinaka mai Bua. Au a tukuna tiko ya, e? Kevaka e rawa ni ra vakasokumuna vata eso na gaunisala me rawa ni tatara lesu tale yani kina na ka ra sa mai kila me kau lesu tale yani Bua, e? A cava e rawa ni caka? Mataqali vata mada ga vei keitou na tikina o Lekutu. Au vakavinavinaka mada ga niu sa bau rogoca toka sa dua dokta sa tiko ya mai Australia, e? Kevaka ena mani qai vakarorogo tiko mai o Doctor Tulele. E sa dua dina na veivakauqeti levu vei au mada ga. Ena vuku ni sasaga ni vuli, e. Na vuli eda na qai cegu ga na vuli da sa lako na qara katadua, na veisiga, na veigauna kece, dua na ka vou eda na vulica tiko, dua na ka eda veivakauqeti tiko kina, e. Au vakavinavinaka vei ira na itabagone, e, dua tale na ka au via tukuna tale ga na noda veivakabauti, e. Au wilika tiko na kena italanoa e dua na cauravou, e yabaki 8 sa veiliutaki na matanitu o Isireli, na yacana o Josaia. O tukana e tukuni vaqo, e sega soti ni tui vinaka. O tamana e sega soti ni tui vinaka. Qai vaqara o koya me petenitaka na nona bula vua e dua na tamata ka rawa ni sabolotaka kina o koya na nona veiliutaki. Qai vica na tabatamata e qai rai lesu kina o koya, e qai lai tao na matana vei Tevita. Na tui, e? Sa qai sabolotaki koya o koya vua na tui o Tevita, e tukuni vaqo, na veisau e cakava na gone oqo, every 8 years there was a change. Yabaki 8 sa veiliutaki, yabaki 16 se youth tiko ga ya. E? Yabaki 24, ya na veiveisau e cakava na cauravou oqo o Josaia. E tui rogo levu, yabaki 8 ga sa veiliutaki tu. Ke sa rawa vua, au wilika tiko e dua na comment e dua e tukuna tiko mai ya, o Jisu mada ga yabaki 12 sa lai vakavuvuli tiko ena valenisoro, e. O keda na kai Viti, dua na ka e semati keda vata na noda vakabauta vaKarisito. Kevaka e rawa ni da vakaveiwekanitaka vata na lotu, kei na noda bula ni noda via toso, baleta na sega ni vakaibalebale na lotu kevaka ena sega ni basika ena noda bula vakaveiwekani kei na noda bula ena veisiga. Na lotu ena qai taucoko ga kevaka e laurai ni o matanataka na nomu bula ena veisiga, e. Ka ya na sema veiwekani ka rawa ni vakavinakataki kina na noda, au sa dua ga na noqu bolebole vei iratou na vakamatanivola na turaga marama ni Bua, e. Kevaka e rawa ni dua na ka vaqori e caka, e. Sa tiko ratou na Bua Urban Youth, au vakavinavinaka. Au dua na ka na noqu bau vaqoroqoroi iratou toka, Doctor T, na gauna e lako mai kina na kena veitalanoataki sa caka mai na consultation process ni 2013 na kila ko na constitution ni matanitu o Viti. Au qai raica tu na matai ni soqosoqo e rejectaka na Bua Urban Youth. E bera kece o ira na soqosoqo vakapolitiki. Au qai raica na kena volai na itukutuku vei ira era biuta yani na nodra rai kei na nodra nanuma me baleta na constitution e Viti. Bua Urban Youth. Au sa tukuna. Au sa qoroqoro sara ga vakabua, oi lakai. E sa bau dua ka o ratou a itabagone ni Bua. Ia ka dina taucoko. E yagona na vinaka ni vuli. E are a vuli. Io, ni ra sa mai vuli a gone, e dua ga na ka au vinakata meu veivakauqeti kina vei ira mai vanua. Da solia vei ira na galala me ra vakaraitaka kina na yaga ni nodra mai vuli. Ena sega ni vakaibalebale na nodra vuli torocake kevaka e sega ni solia vei ira na space me ra vakaraitaka kina na ka era sa bau mai vulica ena yakavi nikua. Vinaka, Doctor. O, totoka, totoka vakaoti na veibolei, talatala. Dina sara ga na ka o ni vakamacalataka ya, e? Give them space. Au taleitaka sara ga that expression, e? Na give them space expression tale ga ya. E a tukuna tale ga o vuniwai Charles Samuai. E tukuna tale ga o koya na gauna eda cakacaka tiko ena dua na vanua. Tukuna tiko o koya ni nona cakacaka, rawa ni tolu beka ga na yabaki. He is going to go to another place. Gauna ga sa raica kina o koya sa vaka e viavia redundant na nona skills ena dua na vanua, he moves to another place. Na qai au taleitaka na ka e tukuna o koya, he wants to give space for somebody else. Sa totoka dina na that perspective, e? Changing our perspective. Yes. E so era digitaka mera balavu ena dua na vanua ena nodra cakacaka. Ia me vakataki vuniwai Charlie, he is someone that vakataki Tui Josea, e? Every 8 years, there's a change. Every 8 years, there's a change. Yawa sara ga, totoka vakaoti. So we have examples, e, to look at, na rai vakaivolatabu, vei ira tale ga na gone ni Bua me vakataki vuniwai Charlie, totoka vakaoti ni da raica ya. Au taleitaka tale ga na ulutaga ni tukuna mai talatala na exposure and experience. Tou na taro sara vei Alisi. But Alisi, au rogoca ni sa vuka vavica na waqavuka. Mai na vodo waqa kei na vodo waqavuka sa totoka sara Alisi. Ni sa gole vakalevu Australia. Rawa ni vakamacalataka mada mai na nomu laki vuli Australia, na nomuni a vakamacalataka liu ya, kei na nomu qai lesu tale mai i Viti, kei na nomu gole tale tiko ga i Bua. Na cava na kena yaga vei kemuni personally, na nomu gole ya na vuli, kei na nomu sasaga to give back. E dua na challenge levu e biuta qo talatala, e, vei kedatou na sa vakoroi toka. How can we give back to the vanua? Cava nomu nanuma, Alisi? Oi, vinaka Doctor Tarisi. Au taleitaka vakalevu na malanivosa ni turaga talatala baleta na ko na soli galala, e? Like giving us space to actually go ahead and implement na ka vakavuli ko ke sa bau tu rawa toka vei keimami, me rawa ni keimami lai vakavulica kina vei ira na gone ka ra tu mai vanua, ka ra rairai sega sara ni vinaka taucoko na nodra kila ka vakavuli. Na tabana oya au vakabauta, na noqu raica mada ga na noqu lesu mai, noqu vuli mai valagi, kei na noqu mai sikova, siko i na koro. Sa dua dina na ka levu na kena gadrevi tu na veivuke na tabana ni vuli. Au vakabauta sa dua na ivakarau vinaka na nona veivuke tiko o ratou tu ga na Catalyst Foundation ena kena tou vakau tiko na desi vaya, e, na yaya ni vuli lalai me ra lai vukei kina na gone. Ia, vakasama vinaka tale ga ko na ka ratou sa mai navuca toka o na yasana vakaturaga o Lau. Na baleta tiko na vuli, na vuli ko Lau. Sa rairai vinaka tale beka ga ke rawa ni dua toka vei, dua tale toka ga na neitou i Bua. Ke rawa ni duri tale ga e dua vaya, ena vinaka sara. Me na qai rawa ni cakacakataki kina na ka ena vinakati. Ena kena sagai na vuli vei ira na gone mai vanua. Na vakasama, dua tale na vakasama au nanuma. Sa i koya ga na yalo ni veiciqomi, e, vei ira mai vanua. Dina ni keimami sa mai vuli vinaka, keimami mai tu yani vakacakacaka. Ia keimami gadreva tale tu ga na neimami ciqomi. Na neimami rawa ni solia lesu. Na neimami kila ka kei na veika keimami sa mai vulica rawa vei ira na gone ra tu mai vanua. Koya me ga ya, Doctor Tarisi, vinaka. Ka. Vakalevu Alice, totoka vakaoti, e? Na veibulai ya, kevaka sa rawa vuli ko Lau, sa rawa tale ga vuli o Bua. Au sa veibulai sara ga na bogi vinaka nikua, kevaka na vakarorogo tiko mai o Doctor Lorraine Tulele, sa na kaci sara ga ni qo, me sa tekivutaki e dua, Milika Punja, au kila na turaga tavalemuni sa na vakadonuya tiko ni qo, talatala Sunia, na kena dola na vuli o Bua, vaka tale ga kina o Doctor Charlie Samuai, ena nomuni a mai vakaitavi, totoka vakaoti, ke sa dua mada ga na timi ya, qai kurea yani o Adi Alisi Vakalala. Sa tiko vinaka. Ke qai curu tale mai loma o Adi Filo Tui Vanua Levu, sa na moce kona sara. Vosota, au kere veivosoti tiko yani, sa cavu yaca tiko yani. Oya mada ga na vica mada ga na yaca au rawa ni kaya vei kemudou kece na mai vakaitavi na noqu ivatavata qo. Ke qai dua na mata ilawalawa ya me ratou tekivuna ya na vuli o Bua, sa totoka sara. Au sa veibolei tale ga vei keitou mai Kadavu, me keitou kua ni guileca, me dua tale ga na vuli o Kadavu, kerekere. Vei kedatou na sema tiko mai na Sauca, vuli tale ga o Namosi, Master Vunidilo. Dua mada nomu vakamacala na tikina ya. Vinaka. Vinaka Alisi. Io, isa, vinaka vakalevu, mai au sa bula re ena yasana vakaturaga. Kena veivosoti tiko, e. Niu sureti meu mai vulagi tiko, ke mai kaukaua beka tiko noqu vosa. Au kerea mo dou vosoti au na yasana vakaturaga. E vica wale ga na ka, Vunivaitarisi, ena vuku ni taro taroga mai na waqa ni vakalele, au vakasamataka tiko ya. Na lako mai vei keitou mai cake tiko na bilibili HMS, e. Kevaka o lako sobu mai Ra mo mai volivolitaki i Nausori, i Naqali, ko na lako mai na bilibili. Na gauna ya sa oti na bilibili. I liu sara era dau taubale na tukada, e. Na gauna e kauta mai kina ira na wekada na valagi na ose, era vakayagataka tale ga na ose, so era vakayagataka tiko ga nikua na ose. Au raica tiko ya e dua na ka ya e dau, e vaka me itatao tiko ni kena, na nodra veivuke mai e levu, e. Au vakasamataka tiko na, niu raica tiko na iwalewale kei na ivukivuki ni veivuke sa yaco tu na gauna nikua ena vuku ni nodra ivakaraitaki vinaka se na nodra ivakaraitaki sega beka ni vinaka. E so era dau qarava tu na tabana ya ena noda matanitu beka. E levu sa ra tarova kina na nodra veivuke. E vaka tale ga kina o raica na luve i Bua era tu qo i vavalagi. Dua na ka na ka e tu vei ira. Niu raici iratou mada ga na mai vosa tiko qo. Au vakabauta ni tu vei ira na yalo ni bolebole me ra dodoli. Baleta na yalo ni tamata tu qo. Au vakabauta e dua na ka na, but era vinakata tiko ga me ra raici ira na waqa cava ena vakalelea kina na veivuke qo. Me lako yani Australia, me lai yacova na wavu i Suva se yaco na airport i Nadi. Me qai vakadewataki sara me lai maroroi vua na dua na storage system. Me qai waraka e dua na patipati mai Suva me gutuwa vakadua sara ena tikina o Lekutu. Me lai yaco sara vua na koronivuli au vinakata me lako kina na noqu veivuke. Au vakabauta ya e levu na taro ena tiko vua na levu na wekada. Era gadreva dina na veivuke, but they want to see results. Okay, au sa solia yani qo noqu veivuke. Na waqa ni vakalele cava ena vakaleletaka na veivuke qo me lai yaco ena vanua au gadreva me yaco kina. So na gauna, me vaka na ka e taumada na nona mai vakaitavi talatala, na nona mai dolava tiko na veitalanoa ena yasana vakaturaga. Sa da tu ga, sa da kaya tu, io, sa vinaka, sa re. Ka kecekece ga sa re, e? Io, era na gone yalomatua ra vuli vinaka qo ena yasana vakaturaga o Cakaunitabua. Era sa sega ni vinakata ira na sa re. Era vinakata ira me ra laurai sara me lai yaco sara i vei na veivuke, a koya da vakasamataka tiko. E levu na waqa ni vakalele tiko na matanitu. Levu na gauna sa da kaya tu ga da waraka na matanitu. Caka beka na bose ni koro, vakoro, lai yaco na bose ni tikina. Sa qai lai yaco na bose ni yasana. Oti tale e dua na cycle ni bose, ratou mai caka tale na bose ni tikina, ratou taro yani. Sa vakacava na ka e veitalanoataki ena bose sa oti? Na kena isau tu ga mai da sa kila sa kau cake. E so vica vata na yabaki na nodra waraka tu na sa kau cake ya. E sega ni dua na ka e vakasukai lesu tale mai. Ko o semata kina na veitalanoa qo ni sa tu ga vei keda, da kaya, oi, sa vinaka vakalevu. Vaka e sega ni levu era taroga na cava e yaco tiko, e. Dua na gaunisala ya na matanitu. Dua tale na gaunisala, a rawa ni da kere veivuke. Tu private organization me ra sponsor-taka. E levu na ka eda veivakacoro, vakasamataka sara, talatala Sunia, ni rau tiko mai Niusiladi ya, keitou a veitalanoa tiko kei dua na turaga e qarava sara tiko ga vakatabakidua na Rotary Club. Me dau vakauasivi mai kina na iyaya, na ivakalele. Ni ratou sauma kece vakadua ratou na expenses ni ka me vakadewataki from Australia to New Zealand, i Hawaii qo keitou raica tiko tale ga kina na Rotary Club. Me uasivi kina na ka me lai yaco sara ina vanua e lai yaco kina na veivuke. Ia, dua ya. Tiko tale ga levu na NGO. Levu na NGO era dau qarava vakalevu, levu na veivuke. Baleta levu na veivuke lako mai, levu na vakatoro mada ga na COP26. E so kere, kere veivuke qo, era na, ia ni lako ena NGO na nodra kere veivuke, ena laurai na cava, laurai mera tamata dina. Ra laurai nodra financial statement me audited. O cei na director ni NGO ya? O cei ratou veiqaravi tiko, o ratou na board of trustees. E vakadinadina ga na performance ni dua na soqosoqo. Ko raica tiko qo kevaka e vaka ni vakaraitaka tiko ya talatala, era vakarogo tiko mai qo na wekada na Bua Urban Youth Network. Kevaka ratou vakadeitaki iratou ni ratou rawa ni cakava rawa na veiqaravi, me ratou semata i vuravura vei ira kece na wekada mai Bua me tukuna, qo na ka keitou sa cakava, qo na ka keitou sa cakava oti. Ra biuta mai va na social platform me da raica. Me ra sa qai ra na kaya mai na wekada na Bua na veiyasai vuravura. Taura mada ga ratou na tiko mai Australia se ratou na tiko mai Amerika. Vakasamataka sara na marama qo, o ni mai vakataroga, Vuniwai Tarisi, o sa sega ni taura vinaka na yacana. Mai Australia, mai Amerika. Koya Jokaveti. O Jokaveti. Jokaveti. Raica sara tiko o koya na veitaucici e caka tiko mai na mosi, ratou a taura tiko na icocovi. Na vica na yabaki sa oti, dua na gone mai na koro e cici tiko e sega na vava. E bole sara o koya me solia mai dua na ilavo me lako sara vua na dua na gone ni Namosi. E vasu ni Namosi, e gone ni Lomaiviti mai Tokou mai Ovalau. Nona raica o koya ni cici wale tiko ga na yavana. E lai lako na veitau, e winitaka e vica na metali ena Coca-Cola Games mai Suva na vica na yabaki sa oti. Sa qai lomana o koya me vakaukautaki, kena ibalebale na nodra yalo ni dodoliga na wekada e dua na ka. E rawarawa na nodra solia na ka. Vei au na ka wale ga au raica tiko na waqa ni vakalele me vakaleletaki kina na veivuke ya me lai yaco sara ga ena vanua e vinakati kina me yaco kina na veivuke ya. E koya lako tale mai kina na noda veisemati, noda veidinati, na vosa vakavalagi se na vosa vakabuvai ya na loyalty, na noda dina, honesty, e? Me rawa kina, ko raica kina ya na vakaraitaki vei iratou na vuli ko Lau, ena vuku beka ni na veivakabauti se sega ni veivakabauti. E so na wekada tiko ni vavalagi sa ra saga ga me ra fomutaka na nodra ivakavakadewa ni veivuke me rawa ni lai yaco ina vanua e yaco kina na veivuke. Ya ga e dua na ka ga au vinakata meu vakaraitaka nikua. A dua tale na tikina bibi e vakaraitaka mo talatala, kevaka ra sema vata o ira na gone ni yasana vakaturaga, era sa vuli vinaka tiko top down, ne? Me ra dabe o ira, ra veitalanoa, ra raica vata na ka era na cava, ra sema e dua na isema sa tiko rawa mai vanua e nuitaki, me ra qai vakauta vata yani o ira na ka ni veivuke. Baleta au sega ni vakabauta ni dua na ka ya e bele. Na ka ya e rawa ga na caka. E dua na veitalanoa keitou a veitalanoataka tiko, dua na turaga eda kila vinaka o Varenava tiko, na kena caka na trust, e. Au vakabauta ni levu na isoqosoqo era sa sema rawa tu na trust, kevaka ra fomutaka e rawarawa na kena caka. Baleta me register ga, me kilai vakaivola. E vakarawarawataka sara na cakacaka ya. Vei keda kece lako mai sa tiko ga, baleta ni they are non-profit, era sega ni cakava kina dua na tubu. E vakadewataki ga mai na veivuke ki na dua na ka ko mo kaya tiko ga na idewadewa tu a vehicle, e? Me toso kina me lai yaco na vanua ya. Ya vakalekaleka sara na veika au vakamacala, au vakabauta era na vakadinadinataka na wekada na yasana vakaturaga Bua era tu mai qo vei vavalagi. Na veivuke se dua na ka dau vakasamataka na lako mai vavalagi. I talatala Sonia, so sa ra mai yabaki 10, so ra yabaki 15, so ra sa mai vakamakubuni, sa dua, rua, tolu na generation, kena ibalebale na ka qima sa rawa tu. Sa rawa na vuli, sa rawa na cakacaka, sa rawa na tiko vinaka, sa ra lako na gone me ra lako, ia na itaba ko ra lako mai na gauna liu ya, vakabauta na yalodra kece e tu mai vanua. Na cava au rawa ni cakava meu veivuke ena vanua? Ia vei au na leqa ga e tiko na waqa ni vakalele mai vei koya e veivuke, soli veivuke. Na waqa ni vakalele ya me vakadewataki ki na vanua me yaco kina na nodra veivuke. Ia, sare. Vinaka, vinaka vakalevu Lavo, na waqa ni vakalele. Ia. Vinaka vakalevu na nomu wasea mai ya, e. Na bilibili, isa. Dina sara ga, e, sa veiveisau mai na taubale kei na vodo ose, so ra vodo bilibili, toso mai kina keria, ko sa lako sara tu na basi ena veivanua va e loma ni vanua mai Namosi. Ena gauna tale ga oqo, ena kena sau vinaka tiko na veni yaqona, sa veisivi ga na four wheel drive, e, na veilori lelevu ena gaunisala mai Namosi. Da raica ya sa toso sara. E, sa guileca na bilibili, bilibili era levu tu na bitu, ia sa ra vakarerei vinaka tu ga ena veibati ni uciwai ni Wainikoro i Luva vata kei Waidina. Ia da raica ya dua na ivakaraitaki vinaka ya na veiveisau, e, sa yaco meda ciqoma na veisau, we have to accept change. and we have to adapt, e. Au lesu tale vei na ulutaga tale ga tukuna mai o Alisi, ena nona tukuna mai o koya mera ciqomi, e. O ira na gone ni Bua era tu na veiyasai vuravura, o ira na tu tale ga na veikoro vakavalagi, kevaka era via gole yani vanua mera lai veisolia na nodra veivuke, sa gole tiko yani na vakamamasu, e, mera ciqomi. Ena vuku ni nodra gole mai era mai vuli, vuli beka na nodra itubutubu, sa ra mai vuli tale ga o ira. E a tu vei ira na koroi ni vuku. So na koroi tu qo vei ira na gone ni Bua, e recognise-taka tale mai o United Nations kei ira tale na vo ni veimatanitu lelevu. Ia, na ka bibi me ratou na ciqomi tale ga mai vanua. Na ka bibi ya me rau sema vata tiko na vanua ruarua ya, e? Totoka, vinaka vakalevu Alisi, au kila nomu yaca o Alisi Rabukawaqa, na cewa, a nona kaci tale ga o koya na macawa sa oti. Macawa ga qo na vosa tale ga o ni cavuta Alisi. E nona kerekere sara ga o koya vei ira mai vanua, mera ciqomi. Na gauna era gole yani kina mera lai veivuke, ena soli vakasala, mera ciqomi mai ena nodra gole yani. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudou na veiwekani ena totoka ni veitalanoa nikua, e momona vakalevu ra sema tiko mai qo na veiwekani mai Igiladi, so se ra yadra tiko qo, vei ratou na sema tiko mai Amerika, mai Niusiladi, mai Australia, vinaka, vinaka vakalevu. Vei kemudou mai na Tokalau e Loma, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena veitalanoa ni veiuqeti ena Bua Province Forum. Qo sa iotioti ni siga ni noda veitalanoa, ia, ena siga ni mataka, ni se bera tale niu biuta na gauna qo vei iratou na nodatou panelist, me ratou na biuta ga dua na nodratou otioti ni vosa ni veivakauqeti kei na vakavinavinaka. Au na via veisureti tiko ni mataka na 8 na kaloko. E dua tiko na matasere mai Lomaiviti. Eratou na via mai vakatara tiko. Eratou kerekere mai vei au, Doctor T, vei iratou na yasana o Bua, keitou via lai laga sara yani vei iratou. Sa gole mai na kerekere, au vaka au sa lomalomarua tu. Baleta na turaga mai kerekere vei au, e sega ni turaga ni Bua, e sega ni turaga ni Lomaiviti, e turaga ni Ono-i-Lau. Au sa kaya ga, me cai a fika ga. Qai gole tu mai na kerekere vei au marama ni Kadavu. Au sa kurabui dina na veivosaki sa lako qo, e lesu tale tiko na ulutaga ni veiwekani. Totoka dina, e? Ni nodratou kerekere mai ya, kerekere sara tu ga vakadodonu, kerekere mai vakaveiwekani. Au sa mani vakadonuya. Eratou na mai vakatara tiko na siga ni mataka. E dua na sere eratou bulia na matasere qo, na sere me baleti Bua. Kerekere Alisi kei Talatala Sunia, drau vola sara na nomudrau diary ni mataka na 8 na kaloko. Kevaka drau bose tu, kerekere me cancel na bose. Mo drau mai rogoca na domodratou na nomudrau tauvu, eratou na mai tamela na domodratou ena bogi ni mataka. Doctor T, dua na matasere rogorogo vinaka qori, taleitaka o Bua. Ko sara ga ya na noqu vosa ni veisureti, sa ra vinadravaki mai qo na lewe ni koro. Ni bula, ni bula vinaka qo na veisamei totoka vakaoti ena kedratou maliwa na veiwekani mai Bua kei Lomaiviti. Sa ratou tu vakarau na matasere qo na 8 na kaloko ni mataka. Eratou kerekere tale tu ga mai ke tu eso na saqa moli na nomudou loma ni sote, na taga beka ni vinivo, se na taga beka ni sulu, dou kauta tiko mai. Ni ratou na mai lagasere, ena vaka tale tiko beka ga ni qo na ligadratou vei kemudou, me ikuru tu ga ni nodratou sau ni drega, me caca lijiliji tu na gauna ratou lagasere tu kina. Koya ga ya na ivakadewa ni tukutuku vei wasea tiko vei kemudou na lewe ni panel ena yakavi nikua. Talatala Sunia, sa mai cava qo na nodatou veitalanoa. Soli tu qo na gauna vei kemudou yadudua, nomudou vosa ga ni vakadre, otioti ni vosa ni vakadre, kei na vakavinavinaka vei ira na vakarogo tiko mai, vaka tale ga kina vei iratou na sema tiko mai vanua. Vinaka vakalevu talatala. Vinaka Doctor T, taumada na vakavinavinaka ena vuku ni nomuni rawa ni lomasoli mo ni nanumi Bua ena vula oqo Noveba. Au vakavinavinaka ena vuku ni veika e sa mai laurai. Levu sara na ka lelevu e sa mai vulici. Au na noqu vakarorogo tiko, e bolei tiko na noqu bula ena veisiga. Niu raica tiko na rabailevu. Kevaka e a vakarautaki na ivakarau ni noqu rai, nikua sa vakavicataki na kena rabailevu na noqu raici Bua. Au sa raica ni sa vaka keitou lako tani mai, mai na vanua keitou a vesuki tu beka kina, ki na dua tale na vanua ka au vakabauta sa rabailevu sara tiko kina na vanua sa rawa ni vakanamata kina ko Bua ena veisiga ni mataka. Au vakavinavinaka tale ga vei Master Vunidilo ena vuku ni vakasama ya, dua na vakasama dina taucoko, na rivarivabi, ni nodra rai tu mai o ira na veiwekani ka ra tu ena vanua ni cakacaka ena vuku ni veivuke eso ka dau vakau yani dela ni yavu, e. Ia e dua na ka levu e dodonu me, dua na ka au lai vulica mai Toga, au dau veisiko tiko i Toga. O Toga, e sega ni dua na ivurevure ni nodra ilavo. Na remittance, e? Na bula ni Toga, e levu vei ira era vakatorocaketaki ga ena nodra veivuke na wekadra ka ra sa tu mai vanua tani. Au lai sarava i kea na veivakabauti, na bula ni veivakabauti. Era vale tabarua ena veikorokoro kece au lakova, au lakova na veiyatu yanuyanu mai Hapai, mai Vava'u, vakakina Tongatapu. Niu curuma na kena veikoro, e levu na vale vinaka era tu kina, au qai dau taroga, e cava, eratou cakacaka vinaka? Sega. O ira ga na wekadra era sa lai tu mai vanua tani, era veinanumi mai, e mai tara na nodra vale na tiko e vanua. E dua na ka au sarava ni e viavia duatani kina o Toga vata kei kedatou na iTaukei e Viti, e. Na bula ni rai lesu mai, era sa vaka me bolei tiko kina na vakasama, koya na waqa ni vakalele, ka tukuna tiko o Master Vunidilo, ni dodonu me ra dau vakasama o ira na tiko mai na koro, sa dredre na bula, sega ni rawarawa na bula mai valagi. Au lai tiko mai valagi, tukuna vaqo vei au e dua na turaga mai Serene, turaga ni Lau, e. Silini vinaka, silini ni Serene, e sa silini toto ga, e. E lavo vinaka e tiko mai valagi, ia sa bau va tale toka ga ya kena rawa. Me da kakua kina ni nanuma na tiko yani i Viti, me da kerekere ga ni sa vakau mai silini. Dua tale ga e sa na, me da nanuma tiko, e so vei ira e tolu na nodra cakacaka, so vei ira era cakacaka kece vakavuvale. Na nodra saga tu, era qai saumi vale, o kedatou saumi vale vakavula, o ratou saumi vale vakamacawa. E so na veiveisau me da understand-taki ira tale ga kina na wekada era tiko mai vanua tani. Ia, ni sa dau so na ka ni veivuke e lako mai, me da kakua ni nanuma me da rawa ni mai vakasabusabutaka wale tu ga, e. Au vinaka tale ga meu tukuna ke tokati. Au se tiko mai na koro. Keitou tekivutaka e dua na scholarship na neitou mataqali, e. Keitou launch-taka, keitou vinakata me keitou veitokoni na koronivuli na secondary school, neitou cakacaka vata kei iratou na komiti na dua na gauna. Ia, a tekivu ga vakalailai sa mai oti tale yani. Au raica tiko baleta na duidui ni rai, e. Na rai ni tuva ka na koro, vaka e katakata ga vakurokava na mataqali vakasama vaya, vica ga na kena yabaki sa mai oti tale tu yani. Baleta gona ni vaka e sega tiko ga ni laurai na vuli me dua tiko na ka bibi. Au nikua, na veitalanoa kevaka ena mai vakacavari na ka me baleti Bua, na noqu vakasokumuna kece mai na nomuni veitalanoa vata kei ira na vulagi era sureti tiko mai. E dua na ulutaga levu, na ulutaga ni vuli, me sa vakaukauwataki, me vakadeitaki, me vaqaqacotaki vei ira na noda. Au lai veitalanoa tiko, au a tukuna tiko na tiko mai na koro macawa sa oti. Au vakasamataka tiko, e vakamacalataka tiko o Josese nikua, ni levu vei ira na neimami era cakacaka tu na kabani qo ni paini. Au a, na noqu vuli, au a vakamacalataka na imatai ni gauna au a lako mai kina, au a tekivu cakacaka ena kabani ni paini. Au vakaraica lesu tiko ena noqu a lai toka vakalailai ena vuku ni matabose ni kena qaravi na yasana o Bua, ena board ni paini mai Bua, e. Au qai raica tiko, keitou mai Bua, me vaka beka na ka e leqa tiko vei keitou mai Bua, e. Na vuli ga e kau tiko yani vei keitou, na vuli chainsaw, na operator. O iko, kevaka o toso cake, o iko mo yaco ga na operator ni chainsaw, varokau ga, sa ratou voleka ni mate e vica vata ni togone baleti iratou na vu ni paini. Na cakacaka ni varokau. Ia, mo lade cake mo lai vuli valagi, se o lai vuli toro cake mo bau mai veiliutaki, mo manidia, e vaka e levei keitou tiko na itaukei ni qele mai Bua. E dua na ka, kevaka e rawa, kau tukuna tiko kina, ke ra vaka era ni uludravata mada na vuli, sa vakamatanivola, me ra vakauqeti na gone, me ra kakua ni mai vakacegu tu ga ena vuli chainsaw. E tiko tale e levu na vuli era rawa ni vuli kina. Mada ga vei keitou na soli qele ki na paini, e. Au sa raica tiko Vei ira na sa tiko tale na nodra veiqaravi tale eso na vanua. Au vakavinavinaka. Au rogoca tiko na nona vosa o koya na gone vasu ni Wainunu, koya tiko mai United Arab Emirates, e. Sa dua na ka na kena bolei tiko na noqu vakasama na rai e rai kina o koya, e. Ena vakasama ni vuli, ena nona tukuna o koya, na noqu toso tale ga, me vaka au sa tukuna da tu veitalanoa kina nikua, e solia na space vua e dua tale e dua, me ra ni toso cake mai. Era veitosotosoi kece mai vei ira era vaqara cakacaka tiko, e. Na dua na gauna au se board tiko ni koronivuli mai na secondary school, au mai veitalanoataka e dua na grant i Suva ina tabana ni vuli. Niu lako yani kea, era sa veisugusugu-taki au e matai ni katuba o ira na vaqara cakacaka, o ira na vuli oti na university, ni sega tiko na cakacaka. Au sa tarogi koya na turaga keirau lai veitalanoa, o Mister Waibuta. Qai tukuna o koya vei au, o ira qori kemuni era vaqara cakacaka tiko. Ni ra rogoca qori ni o iko lako mai, o lewe ni komiti tiko ni dua na koronivuli, o mai veivosakitaka na grant. Sa ra kerekere sara ga qori, kevaka era ni o vakaiotaka me ra lai qasenivuli yani. Na ka vakaisau qai muri yani. Sa ra vinakata mada ga me ra lai cakacaka. Raica na nodra saga tiko na cakacaka. Ia, au qai raica tale tiko ga niu veitalanoataka tiko, Doctor T. E levu na gauna na gone ni Viti eda veisugusugutaka yani eso na cakacaka sa flood tu na makete. E, kila? Datou bau saga yani e dua na mataqali vuli. Ia, o cei na veivakasalataki na yasana ya? Au vakavinavinaka ni tiko qo o Alisi. Kevaka mada ga bau dolava toka na nona valenivolovolo, ratou sa lako yani na gone ni Bua. Vakaraici koya vakavinaka, tukuna vua, raica, kua ni vulica qo, vulica qo. Baleta ko qo ni o na vulica qo, ena totolo nomu cakacaka. Kevaka o na vulici iratou qo, o na lai cakava tu ga, o na qai mai vaqara cakacaka wavoki tu ga i Suva, o lai tini tale tu na peketaki yaya ena dua na sitoa qo. E va tu ya, e. Sa da coba tu vei iko na koroi, sega tu ni dua vanua o lai cakacaka kina. Ia, au vakavinavinaka kina Doctor T ena yakavi ni siga nikua. Au vakavinavinaka sara vakalevu vei kemudrau vakaveiwatini ni rawa ni dolavi na vatavata oqo, sa vakarabailevutaka sara na vakasama. Kevaka e dua na ivakasala au na vinakata meu vakasalataka vei ira na neimami na kai Bua, era vakarorogo tiko mai nikua, taumada na kere veivosoti, ena vuku ni na so beka na vosa e tau tiko, e rogorogo malewa tiko ena yakavi ni siga nikua vei kemuni na tiko mai dela ni yavu, vei kemuni na tu ena vanua ni cakacaka. Au sa kere veivosoti tiko ena yakavi ni siga nikua. Meu sa oda mai dela ni yavu. Ena raici tio me tou raica ita e oda tu yasana. Da dau rogoca tio, a oda tu yasana, e berebere sara tio vakalevu a veivakatorocaketaki. E dua ena auta mai vakatotolo, vakavolea, a veivakatorocaketaki na vuli. E dua vanua me invest ina o Bua ena gauna ai, invest na vuli. Ni o invest na vuli, you are actually investing in the future of our children. Dua me uni mai tao wale tu ga o Daiga na yaco tio ni ua. Taucoko me ca ni ua, mo iga tio na 5, 10, 15 yabai mai ai. A cava ena auta mai vei Bua? Kau nanuma me na mai cava tio ina oda veitalanoa ni ua, au raica meu vakavinavinakataki ira a veitiina, a veioro, ka dra tokoni ira tio a luvedra, o ira sa bau toro cai tu odra vuli. Au ila ni dua gagadre e biuta tio qo Alisi ni tara vei ni ua, e rawa wale ga ni dra dau ciqomi, ni dau soli e so a vakanananu, e vakanananu ni toro cae. E? Datou, e dua ivosavosa vavalagi dau ena tio ai. If you always do what you've always done, you will always get what you always got. E raici me veisau, veisau e ca tio. E? Vuli vaka na oro, sa dodonu me veisautaki o Daiga baleti ira luveda. E vica na ka, Doctor T, au nanuma meu mai cava kina na yakavi ni siga nikua, vakadua tale na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na veibolei. Kena iotioti ga vei iratou na matasere ni Lomaiviti, eratou na mai lagasere tiko ni mataka. Ena vinakati me rogoci ga na matai ni sere. Kevaka e sa sega ga ni rogo vinaka Doctor T, sogoti iratou me ratou kua ni toso nodratou lagasere. O koya tale ga koya e kerekere tiko mai qori na turaga ni Ono, qai tukuna vua, kevaka e tiko na dua na vanua i Suva qo, na kena veleti topoi sa na vakarautaki tiko. Baleta me lai mai vakavinavinakataki kina na nona kerekere tu mai me suguraki iratou tu mai na kai Lomaiviti me ratou mai vakacavara tu neitou vula na kai Bua. Vinaka vakalevu, kalougata vata tiko, Au nuitaka tiko ni na dua na matanisiga vou, se na dua na vunilagi vou, sa na tekivu me basika ena yasana vakaturaga o Bua. Sky is the limit ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu. Totoka, totoka, totoka vakaoti. Vinaka, vinaka vakalevu sara, talatala. Kua ni leqa, au sa na vakadewataka na nomuni tukutuku vei iratou na matasere. Na kena macala au na qai qiritaka yani vei kemuni ni mataka. Io. Totoka, totoka vakaoti. Na wili tale ga kina vei na turaga ni Ono. Na gauna sa tukutuku vei kina turaga ni Ono qo, sa tukuna sa dua na tamani politiki levu sa caka qo. Sa dua dina na, au sa na qai tukuna ga, au sa na kerekere sara vei Tui Namosi. O ratou mai Nabukubuku me ratou na qai vakadonuya se sega. E curu mai vaka mai lima na yasana na kerekere qo. Vinaka, vinaka vakalevu sara talatala na veivakauqeti, totoka vakaoti na veitokoni, kei na nomuni vosa ni veivakauqeti sa totoka dina vakaoti, na bibi ni vuli, na noda rai beyond 5, 10 years from now. Sa tu na ivakaraitaki vinaka. Ia, sa kena usutu bibi ya na noda cakacaka vata. Au taleitaka vakalevu na veibolei vei iratou na isoqosoqo kevaka na caka e dua na isoqosoqo vakataka na vuli o Bua. Tu so na ivakaraitaki tale ga, dua ya mai Niusiladi, eratou na Ngai Tahu, dua na iwi mai South Island. Na gauna oqo era cakava tale tiko ga dua na mataqali program vaya, e. Ni qai caka dua na isoqosoqo vaka na vuli ko Lau se vuli ko Bua, vuli o Bua. Me sa rawa se na cakacaka beka mai na Fiji Pine, e. E soli sara ga na itutu vei ira tale ga na gone ni Ngai Tahu. Gauna sara ga qo sa CEO tu dua na gone ni Ngai Tahu. Ia, it was a progressive process, e. Tekivu mai na training, sa qai lako, sa qai lako, me yacova sara qo. Totoka vakaoti, e. Vinaka vakalevu sara talatala na nomuni veibolei. Alisi, na nomuni vakamacala noqu marama, wili tale ga kina na nomuni ivakasala vei iratou na matasere ni mataka. Vinaka Alisi. E, sa vinaka vakalevu Doctor Tarisi. Au na via vakaruataka ga na vosa momona sa tauca oti toka na turaga talatala. Ia taumada au via vakavinavinakataka vua na Kalou levu na nona solia tu na iyau levu vei keda na, sega wale ga vei keitou na lewe i Bua, na yasana 14 e Viti raraba. Ena iyau ni qele kei na waitui beka se ocean, ra dau kaya tiko na tabagone. Sa yaga tale ga vei keimami na kauwai ena nodra vakatorocaketaki na tabagone, na nodra sasaga. Me keimami sa veitokoni ena nodra sasaga oqo. Na tabana ni vuli, au sa vakananuma toka ni na sega ni vakatabakidua vei keimami ga na vuli ena vuli torocake. Ni na tiko tale ga o ira era na via veivakavulici ena tabana ni tovo vakavanua. Ni ka tale ga ya ena tovolei me na vakaukauwataki vakabibi ena gauna oqo, e. Ni sa laurai tiko vakamalua na kena sa via tabogo tiko beka na nodra itovo vakavanua na itabagone. Ni sa rairai kena gauna sara ga oqo me vakabulabulataki na tikina oya, e. Mai dua tiko ga kina na noqu itavi vakavinavinaka tiko kina. Kerea tale tiko ga nomuni veiciqomi, nomuni veitokoni na lewe ni vanua. Sega wale ga ena veivanua ni cakacaka, mai vanua tale ga. Sa tiko vakanananu ni rawa ni yaco na kena sasagataki tiko na vuli ko Bua. Ena soqoni vata mai, vasokumuni o keimami a rawa ni vakaitavi ena tabana qoi, me rawa ni vakalesui kina a veivuke ina dela ni yavu. Sa koya ga ya vei iratou na turaga tau na nodratou itavi ni mataka. Au sa vakanuinui vinaka tu ni na kabasu sara ga na nodratou, tavuqu, na nodratou noke, ni sa na sisina yani vei iratou na saqa. A koya beka ga ya. Vinaka. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara, Dia Alisi, na nomu mai veiwasei na bogi vinaka nikua kei na nomu veibulai tale tiko ga, e? Vakauasivi na ulutaga ni vuli. Au taleitaka vakalevu na nomu tukuna mai ya, e dina ni tiko na vuli, ni vuli torocake ena university, e tiko tale ga na vuli, na vuli vakavanua, na vuli ena itovo, kei na noda vosa, na veika vaka oya. E tiko tale ga mai kina na vuli tale ga da nanumi ira tale ga na blue collar jobs, e tiko tale ga ratou na white collar jobs, ena kena icavucavuti beka vakaperitania, e dau tukuni tu ni tiko tale ga ratou na vuli tara, da rawa ni veivakauqeti tale ga ena ulutaga totoka vakaoti. Au sa via tokuria tale ga ya, Alisi, na vuku tale ga ni nodra uqeti tale ga o ratou na mataniciva, early childhood education. Au kila qo dua na ka e vakauqeti sara tu ga vakalevu e Viti taucoko. Gauna qo sa gadrevi tale tu ga vei ira na sa vakasitivikiti tiko, rawa ni kaci tale ga vei ira na qasenivuli ni mataniciva e Bua. Kevaka, vakauasivi keda na iTaukei, kevaka e tiko eso era se vakasitivikiti tiko, sa gadrevi mera sa gole na diploma. Kevaka so e tiko na diploma, sa gadrevi mera toso cake, baleta na nodra konitaraki. Ena vica beka na macawa sa oti a veiwasekitaki sara ga kina vakalevu ni so vei ira e sega beka ni a toso na nodra konitaraki, baleta ni ra sega ni tosoya na vuli e dodonu mera cakava. Vakauasivi keda na iTaukei ena nodratou mai vakamacalataka tiko na tabana ni early childhood, e ratou Femia Camaitoga, Salote Rokotogalevu kei Maria Luisa Rauto, mai vei ratou na tabana ni Statham Campus, ena kena mai vakamacalataki tiko ni o ira na wekada na vasu, o ira beka na Idia, totolo nodra toso na vuli. Era vuli ga ra vakaotia sara. Ia o kedatou na iTaukei vaka e berabera tiko, e. Ko gona kina, au kila ni o Alisi ena qai soli vakasama tale ga mai kina dua na gauna mai muri, e. Ke rawa ni daru qai veitaratara ena email ke rawa Alisi, ena vuku tiko ga ni nodra vakauqeti ena vuku ni qasenivuli vei ira na mataniciva. Vinaka. Gole sara qo i Veilavo, Master Vunidilo, mo na mai tinia tiko na nodatou veitalanoa, dua ga na vosa ni vakadre kei na vakavinavinaka vei iratou na wekadatou mai Bua ena nodratou mai vakaitavi tiko ena ivatavata qo. Vinaka. Io, sare, vinaka vakalevu, Doctor Tarisi, na vatavata vinaka oqo, na veivakararamataki me vaka na ka sa da rogoca taka vei rau na wekada, rau sa mai vakacavara toka na veitalanoa ena yakavi nikua na, ia na veika titobu eda raica, au vakabauta e vaka ga na qoli, kevaka eda tiko ga e matasawa, eda na raica ga na ka ga e tu e matasawa, e. Ia ni oti na va na macawa oqo, e vaka eda nunu ena daku ni tuba. So na gauna e sega ni da raica rawa mada ga na boto ni sauloa, na kena titobu, na veika eda raica baleta ni, au vakabauta tiko ni noda bula na iTaukei, da sega ni dau tukutukuni keda, e. E sega ni levu noda vosa, e me qai vakaraitaki keda ga na noda cakacaka. Ia na ga na ka au vinakata meu veivakadreti kina ena yasana vakaturaga o Cakaunitabua, o ira na tukada e liu da vakasamataka nodra bula, e dua ga na domo ra rogoca na vakarogo lewa, e. Sega ni levu na vosa, na ka ya eda raica kina na duidui vata kei ira na vulagi era qai lako mai. E sa mai na bula na gone nikua da raica ni sa ra taro vakalevu na gone baleta gona na veiveisau sa yaco. Io, i liu e lailai na vosa, e levu na vakarorogo vata kei na muri lewa, e tarava tiko mai na cakacaka e vakavatukanai. Io, na macawa oqo na levu ni ka eda mai kila me vakatawani kina na noda noke, na vakatoka talatala, knowledge is power, e. Io, na kaukauwa ya ena sega ni vakavatukana kevaka e sega ni vakayacori e dua na ka, e. O na ka au vakasamataka toka ni dau vakasamataki ira na wekada na vulagi qo, meda ga na wekada na Idia. Era lako mai vakavulagi, era mai tu na vanua o Viti, era mai musudovu, sa qai soli na vakalewa mera lisitaka na qele era musudovu kina. Era sa kila tiko kevaka e soli vei ira e 33 na yabaki na lisi, se 99 na yabaki na lisi, era cakacakataki ira ena gauna ya. Baleta na gauna e oti na lisi ya, sa na sega ni rawata kina e dua na ka, e. Se e dodonu mera sa na toki me lesu tale na qele vei koya e taukena na lisi. Ia eda qai raica ni oti e rua na itabatamata se tolu, qai lai voleka tiko kina ni lai cava na lisi ya. veimama se sivia veimama ni vuvale ya sa ra sega ni tiko e Viti. So sa ra lako, so sa ra rawata nodra vuli, na ka era cakacakataki ira kina. Ia, ni da raici ira tale na wekada na China, dua na ka qo dau tarai au tiko mai dua na gauna balavu. Ni veitalanoataki na politiki Viti me ra duru, ira na wekada na China, sega vakadua ni ra veitalanoataka na politiki se me dua na matataki ira na politiki. Ira dua na ka ga era cakava, ra sogota na drakadra, era daka na wekada mai Lau, era cakacaka ga. Au raica gona kina ni ka bibi na cakacaka, e. Sara ni levu na noda kila ka, kevaka e sega ni vakavatukanataki ena veika me vakayacori, e vaka wale ga na lali e rorogo tu, e. Sega ni rogo vinaka, e rogo ca, baleta sega ni dua na ka e caka kina. Koya ko via vakadreti kina na yakavi nikua vei na yasana vakaturaga, vei keda da vakarorogo tiko mai. Ena, kevaka e vinakata me da rogoca eso na italanoa rogorogo vinaka baleta na yasana vakaturaga oqo, 21 na wekada era sa mai talanoa tiko ena ivatavata oqo, era da rogoca na nodra italanoa me veivakauqeti vei keda, e. Au raica tiko gona na kena yaga na vakarorogo, me da vakayacora na ka eda sa rogoca ena kauta mai na vinaka. Vakabibi na nodratou sa mai sasaga tiko qo na itabagone ni Bua Urban Youth Network, dua na ka na noqu, au marautaka na veika e vakayacori tiko. Ia e rawa ni tosoi me vinaka sara, e? Me vinaka na veiqaravi. Vakasamataka na ivakaraitaki ya. Vakamacalataka tiko talatala, vei walu na yabaki era raica na veiliutaki nei Tui Josaia e veisau na ka. Oti tale walu na yabaki e veisau na ka. Ia na veiveisau ya e veisau me vinaka, e. Da qai raica kina ni na vuli e kauta mai so na veisau vinaka. Ia e sega wale ga ni cava na vuli, me vakayacori na veika e rawa na vuli. Da vakasamataka, vuniwai Teresi, da mai tu qo i vavalagi, era kaya, ira sega ni veitalanoataka, o koya vaka master's degree, o koya vaka PhD, sega. Ira sega ni veitalanoataka na pepa tiko vei ira, sega ni veitalanoataka what have you done with the paper that you've got, e? Da qai raica gona kina na vuku yalomatua tu vei ira na qase era tu mai vanua, e sega beka ni ra vuli vinaka. Na veika lailai era kila, era matanataka, e? Na qarava na nodra vuvale, na nodra teitei, na nodra qoli. Au raica gona ni yalomatua ya, kevaka eda sa vuli vinaka, e qai tiko vei keda na vuku ni vanua na yalomatua. E tiko vei ira na tamada na tukada, e, baleta ira na vuku tiko vei ira, e vuku ni vakarorogo cakacaka. Kena ibalebale, vakarorogo, cakacaka, laurai sara na kena yaga. Sega ni cegu wale ga kea, sa qai toso tiko na nodra saga me ra vakavinakataka na veika era sa rawata, e. Au koya saka ga ya na vei keda na wekada na yasana vakaturaga o Cakaunitabou, keirau veivosoti, kevaka beka e malewa se kaukauwa so na malanivosa o cavuta, me vaka tiko ga na ulutaga na bogi nikua, na bibi ni noda semati tiko ena noda isema vakaveiwekani. Au taleitaka ena yasana vakaturaga oqo, dua ka noqu qoroi tiko na levu ni veituraga bale, na veimarama bale era mai talanoataka tiko na nodra italanoa rogorogo re. Sa dua ka na noqu qoroqoro. Ratou mai talanoa, ratou mai Serua, ena vula rua, tolu sa oti. Rogorogo vinaka dina. Da qai raica ni, i Doctor Tarisi, na ivatavata oqo e kauta mai e levu na ka ni veivakalougatataki vei keda lailai na noda kila ka, me mai rabailevu kina na noda semati ira vata kei ira tale ga na wekada. Ia, sa re. Sa vinaka, vinaka, vinaka. Au vakamuduo sara vakalevu vei kemudou taucoko na lewe ni mataniveivosaki na bogi vinaka nikua. Gusudra tiko yani na vakarorogo tiko mai na yakavi oqo. Au kila ni sa bogi levu sara tiko. Vakavinavinaka vakalevu ena nomudrau dui matavuvale. Vinaka vakalevu sara Alisi Vakalala. Vinaka vakalevu tale ga talatala Sunia Vakamoce. Vakavinavinaka vakalevu na nomudrau dui matavuvale ena nomudrau dui vagalalataki kemudrau mai, me tou mai dabe vata ena bogi nikua me tou mai veitalanoa. Vei iratou na lewe ni mataisoqosoqo dodonu tale ga me ratou a mai tiko, Jupili Ralulu Simmons, e tiko qo mai Labasa, vaka tale ga kina o Adi Filomena Tivanualevu, mai Sikoteladi. Au kila ni drau na qai rogoca na veitalanoa oqo vakamalua. Vakavinavinaka yani vakalevu vei kemudrau, na nomudrau a sema tale ga mai na vatavata qo, vaka tale ga kina vei Rusiate Kaloniviti. Na vanua era sema tiko mai kina nikua, vinaka vakalevu sara na nomudou solia na nomudou gauna, me tou mai veitalanoa nikua. Vinaka vakalevu sara Lavo, Master Vunidilo, na nomu veitokoni tiko ni vatavata qo. Da vakavinavinaka sara vakalevu kei na yasana vakaturaga o Bua. Au kere veivosoti tale tiko ga ena loma ni vula oqo ke mani dua tale beka na ka au cavuta, e sega beka ni matau, Se baleta beka au kere veivosoti. Me vaka qo ni vatavata tiko ga ni vuli, au vuli tale tiko ga, au nuitaka ni dua na vosoti au kina, se tiko ga na noqu vakatutu, na noqu taleitaka vakalevu na vosa vakabua. Au sa na kerea tale ga vei Paul Qereti me na toso tiko na neirau vuli. Au na sega ni lagasere vata kei iratou na matasere mai Lomaiviti, sa na rauti iratou ga me ratou na lagasere ni mataka. Ia na vuli vosa vakaviti au lomasoli tu kina meu na vosa vakabua, mo na tomana kena rogorogo re, na rogorogo vinaka dina. E levu na ka eda vulica titobu, na veiwekani e tiko mada ga ena vosa. Vei ira kece na mai vosa ena vula kece qo, keitou vakavinavinaka tiko ena vuvale mai Hawaii ena nomudou solia na nomudou gauna me tou mai veiwasei ena ivatavata qo. Keitou sa vakamoce sara tiko yani vakalevu vei kemudrau. Talatala Sunia, vinaka vakalevu sara. Alisi, vinaka vakalevu sara. Isa. Vakalevu ni mai toka. Sa donu. Loloma sara ni vakalevu i vale. Vinaka vakalevu sara. Talatala, vinaka vakalevu, loloma i vale. Naka. Naka. Tou qai veitaratara tiko. Vakanuinui vinaka na ituvatuva sa tu qo e matadatou. Vinaka vakalevu sara. Dou qai moce toka. Naka. Naka. Kalougata. Isa. Vinaka vakalevu. Isa, vei kemuni kece na vakarogo tiko mai, gole tiko yani qo na vakavinavinaka ena noda mai sema vata tiko na yakavi nikua. Ia ni se bera ni mai cava na noda veitalanoa, ena laga tale mada na noda sere, na Caucau ni Delaisetura, ena kena gole tiko yani qo na vakamoce ena vuku ni yasana vakaturaga o Bua. Vinaka vakalevu sara na nomuni veitokoni mai na ivatavata oqo. Ni mataka ni qai sema mai na 8 na kaloko ena nodratou na mai vakatara tiko na matasere mai Lomaiviti, ni qai gole mai vakalewelevu sara ena veitokoni ni matasere oqo. Ni moce, ni moce toka mada. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni taucoko sara. Vinaka vakalevu na nomuni dau veitokoni tiko mai na program oqo ena vula kei Bua. Vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni na veitokoni cecekia ena dui vanua ni sema tiko mai kina. Na siga ni mataka ena 8 na kaloko ena bogi, mo ni qai sema mai ena dua ga na matasere eratou na mai vakatara tiko vei keda ena siga ni mataka. Au na qai biuta cake ena kena itukutuku matailalai. Ni sureti sara tiko yani vakalelevu mo ni sema mai ena yakavi ni siga ni mataka ena 8 na kaloko. Sa vakamoce tiko yani qo mai na yatu Hawaii. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai ena program oqo kei na nodra gole mai na wekada mai Bua me ra mai talanoa ena nodra vuvale kei na vanua vakaturaga o Bua. Ni moce, ni moce toka mada.